լոյսն ես մեր, դու միակ յոյսն ես մեր, ով Տէր, դու միակ յոյսն ես մեր, դու միայն, դու միայն, ով մեր Տէր, դու միակ Ով ամենակարող Աստուած, դու միակ մեր յոյսն ես, դու միակ մեր ուժն ես եւ կարողութիւնն ես։ Շնորհակալ ենք, Հայր, որ մենք ունենք քեզի պէս Աստուած։ Երանի մեզի եւ շնորհակալութիւն քեզի, որ դու միակ մեր յոյսն ես, Տէր։ Երանի մեզի, Հայր, որովհետեւ ամենահզօր յոյսն է, որովհետեւ ամենակարող յոյսն է, որովհետեւ ամենաբարի յոյսն է։ Շնորհակալ ենք, Հայր, շնորհակալ ենք, Տէր, որ յոյսը ամօթով չի ձգեր, Տէր։ Շնորհակալ ենք, Տէր, որ երբ որ քեզի կանչենք, կը լսես։ Երբ որ աղաղակենք, կը պատասխանես։ Շնորհակալ ենք, Տէր, որ դուն միշտ կաս։ Շնորհակալ ենք, Հայր, որ միշտ գահիդ վրայ նստեր ես։ Օ, հալելույա։ Շնորհակալ ենք, Հայր, որ դուն քու գահը մէկու մը չես ձգեր։ Շնորհակալ ենք, Հայր, որ դուն քու աթոռդ եւ թագաւորութիւնդ մէկու մը չես տար։ Շնորհակալ ենք, Հայր, որ քու արքայութիւնդ յաւիտեանս յաւիտենից է։ Շնորհակալ ենք, Հայր, որ քու թագաւորութիւնը եւ քու անունը յաւիտեանս յաւիտենից է։ Անոր համար, երբ որ կանչենք, կը պատասխանես, եւ անոր համար մեր յոյսը երբեք չի կտրուիր, որովհետեւ դու միշտ կաս, որովհետեւ քու անունը միշտ կը գործէ եւ քու թագաւորութիւնը միշտ կը գործէ։ Շնորհակալ ենք, Հայր։ Խնդրեմ, ձեռքերդ բարձրացուր եւ ըսէ, որ դու միակ իմ յոյսն ես, Տէր։ Հակառակ քու ամէն իրավիճակիդ հիմա, որչափ ալ ծանր է, որչափ ալ պրոբլեմներով լեցուն է։ Հալելույա, աղաղակէ, դաւանիր։ Դուն ասի ընելով կը դաւանիս երկնքի եւ երկրի առջեւ եւ կ'ըսես. «Տէրն է իմ յոյսը միակ»։ Հալելույա։ Բարձր ձայնով երգէ։ Դու միակ յոյսն ես մեր, ով Այո, Հայր, հալելույա։ Դու միակ յոյսն ես, Տէր։ Դու միայն, դու միայն խօսքը քո յոյսն է մեր, ով Աստուած մեր Տէր, չարիքից պահողն ես, դու Տէր, քո խօսքը սուրբ է, սքանչելի է, մաքուր է ու ցանկալի է, դու միակ յոյսն ես մեր։ Դու միակ յոյսն ես մեր, ով Տէր, դու միակ յոյսն ես մեր։ Դու միայն, դու միայն խօսքը քո յոյսն է մեր, Հալելույա։ Աստուած մեր Տէր, չարիքից Այո, Տէր։ պահողն ես, դու Տէր, քո խօսքը սուրբ է, սքանչելի է, մաքուր է, Հալելույա։ ցանկալի է, դու միակ յոյսն ես մեր, դու միակ յոյսն ես մեր, ով Տէր, դու միակ յոյսն ես մեր, դու միայն, դու միայն Տէր, քու խօսքը մեր ճանապարհին լոյս է։ Քու խօսքը մեր զօրութիւնն է։ Քու խօսքը մեր յոյսն է։ Քու խօսքը մեզի առաջնորդողն է։ Սքանչելի է, Տէր։ Շնորհակալ ենք, Հայր։ Շնորհակալ ենք, Տէր, որ քու խօսքը մեր յոյսն է, որ քու խօսքը մեր ամէն անելանելի վիճակին ելքն է, Հայր։ Մենք կը պատուենք քու խօսքը եւ կ'ըսենք, որ քու խօսքը եւ դուն մեր յոյսն ես։ Հալելույա։ Դու միակ մեր յոյսն ես։ Հալելույա։ Շնորհակալ ենք, Տէր։ Սիրելիս, շնորհակալութիւն յայտնէ Տիրոջ իր խօսքին համար, որ իր խօսքը քեզի կ'առաջնորդէ, որ իր խօսքը քեզի կը պահէ։ Հալելույա։ Խնդրեմ, ձեռքերդ բարձրացնես։ Եւ ըսես. «Տէր, միակ իմ յոյսն ես, միակ իմ լոյսն ես»։ Շնորհակալ ենք, Հայր։ Ով Ալֆա եւ ով Օմեգա, մենք կը մեծարենք քեզ աս վայրին մէջ, Տէր, եւ կը խնդրենք գործես աս վայրին մէջ, ինչպէս որ կ'ուզես, Տէր իմ Աստուած։ Ան որ անունդ կանչէ, կը փրկուի։ Մենք այսօր կը կանչենք քու անունը, Հայր։ Ան որ փնտռէ քեզի, կը գտնէ։ Այսօր մենք կը փնտռենք քու երեսդ, ով ողջ Աստուած, ով յարութիւն առած Աստուած։ Մենք կը կանչենք քեզի եւ կ'ըսենք. «Քու անձը յայտնէ մեզի, Տէր։ Քու անձը յայտնէ հոս գտնուող ամէն մէկ անձի»։ Յիսուսի անունով կը խնդրենք, Տէր, որ հոս գտնուող ամէն մէկ անձ, ինչպէս որ եկաւ, այնպէս չելլէ։ Թող որ ազատագրուած, բժշկուած ելլէ։ Յիսուսի անունով, թող հիմա Տիրոջ մխիթարութիւնը, Տիրոջ խաղաղութիւնը լեցնէ քու սիրտը։ Հալելույա։ Ամէն տրտմութիւն եւ տխրութիւն թող հեռանայ աս վայրէն։ Ամէն մտահոգութիւն թող հեռանայ աս վայրէն, Յիսուսի անունով կը հրամայեմ։ Թող Տիրոջ գերբնական մխիթարութիւնը իջնէ։ Եւ մխիթարուի քու սիրտդ, մխիթարուի քու սրտի խորունկ տեղերը, որոնք տարիներէ չեն մխիթարուած։ Ընդունիր Տիրոջ մխիթարութիւնը։ Հալելույա։ Շնորհակալ ենք, Հայր, որ դուն կը շրջիս աս վայրի մէջ քու հոգիով։ Բաց քու սիրտդ, սիրելիս, եւ ընդունիր Տիրոջ հպումը։ Ինքն է քու ամէն իրավիճակիդ ելքը։ Ինքն է քու ամէն իրավիճակիդ յոյսը։ Յոյսը երբեք չի վերջանար։ Եւ յոյսը երբեք ամօթով չի ձգեր։ Կանչէ Տիրոջը եւ կը պատասխանէ քեզի։ Աղաղակէ իրեն եւ կը լսէ քեզի։ Մի դադրիր իրեն կանչելէն, որովհետեւ ինքը ողջ է։ Մի դադրիր իրեն աղաղակելէն, որովհետեւ ինքը արդէն լսեր է։ Որովհետեւ ինքը խոստացեր է քեզի. «Դեռ չաղաղակած, ես կը լսեմ եւ կը պատասխանեմ քեզի», ըսեր է։ Ինքը ողջ է։ Հակառակ ամէն իրավիճակիդ, որ իրավիճակներդ կ'աղաղակեն եւ կ'ըսեն. «Աստուած չի կայ» կամ «Աստուած քեզի մոռցեր է»։ Սուտ են։ Աստուած կայ եւ կը լսէ քեզի եւ կը պատասխանէ քեզի, որովհետեւ յարութիւն առեր է։ Հալելույա։ Փառք քեզ, Տէր։ Փառք քեզ, Տէր։ Փառք քեզ, ով միակ ճշմարիտ Աստուած, որ էիր, որ ես եւ որ պիտի գաս, որուն նմանը չկայ, որուն նմանը չկայ, ոչ ալ կ'ըլլայ։ Հալելույա։ Հալելույա, ամբողջ սրտովդ ծափահարէ Տիրոջը։ Այն Տիրոջը, որուն նմանը չկայ, ոչ ալ կ'ըլլայ։ Հալելույա։ Հալելույա, ցնծա եւ ուրախացիր, որովհետեւ քու Աստծո նմանը չկայ, որովհետեւ մեր Քրիստոսին պէս չկայ։ Երանի, երանի քեզի։ Հալելույա։ Փառք քեզ, Հայր։ Փառք քեզ, Հայր։ Ամբողջ փառքը քեզի։ Հալելույա։ Երանի քեզի, որովհետեւ ունիս աննման Աստուած։ Երանի քեզի, ուրախ եղիր։ Երանի քեզի եւ քեզի շատ լաւ պիտի ըլլայ, որովհետեւ ունիս մեռելները յաղթող Աստուած։ Հալելույա։ Ամէն։ Եկուր ամէն սրտովդ ծափէ եւ նստի Տիրոջ քաղցր ներկայութեան մէջ։ Փառք քեզ, Տէր։ Հալելույա։ Ամէն։ Շնորհակալ եմ, փառաբանութեան խումբ։ Հալելույա։ Աստծոյ օրհնութիւններով լեցուի կեանքդ։ Կը հռչակեմ, ինչպէս որ եկար, այդպէս չերթաս այսօր։ Սպասումով եկեր ես։ Սպասումով եկեր ես։ Նայիր, որ չափ որ սպասումով եկեր ես, այն չափով կը լեցուիս։ Գիտես չէ՞։ Դուն որ չափով ըսես. «Տէր, ես եկեր եմ, որ այսօր խօսք մը առնեմ քեզմէ։ Կը խնդրեմ, ծառայողներ, շատ արագ տեղաւորուեցէք եւ խօսքին վրայ կեդրոնացէք։ Որ չափով որ դուն սպասումով եկեր ես, այսօր այն չափով կ'երթաս։ Եթէ ըսեր ես. «Տէր, ես եկեր եմ առնելու քեզմէ խօսք, առնելու քեզմէ առաջնորդութիւն, առնելու քեզմէ ելք մը իմ կեանքիս համար, ներկայիս եւ ապագայիս», հաւատա կը ստանաս։ Գիտէք չէ՞, մենք հոստեղը չենք եկած միայն ամէն կիրակի պարզ արարողութիւն, որպէս routine մենք հոս ծառայութիւն անցնենք երթանք։ Աստուած ամէն կիրակի ունի կեանքի խօսք։ Աստուած ամէն կիրակի ունի մեզի համար խօսք, որ մեզի հասցնէ այն տեղը, ուր որ ինքը կ'ուզէ։ Ամէն։ Անոր համար որպէս ասպէս պարզ routine, ելլա այսօր եկեղեցի եկանք, փառաբանութիւն վերջացաւ, նստինք, ոչ։ Ըսէ. «Տէր, ես ծարաւ եմ խօսքիդ։ Ես կ'ուզեմ որ խօսք, մինչեւ չօրհնես պիտի չերթամ»։ Յակոբին նման եղեր, մինչեւ չօրհնես պիտի չերթամ, ըսաւ, առաւ օրհնութիւնը։ Ամէն։ Որչափ հոգեւորիդ մէջ յամառ ըլլաս, ըսես. «Տէր, ես եկեր եմ օրհնութիւնս առնելու, բաժինս տուր»։ Աստուած քեզի համար, ամէն մէկերնուս համար այսօր Աստուած ունի բաժին տալու։ Եթէ ուզենք, այն բաժինը մեզի կ'ըլլայ։ Ամէն։ Հալելույա։ Այսօրուայ խօսքը կ'ուզեմ որ սկսիմ հարցումով մը։ Կ'ուզե՞ս կեանքիդ պատմութիւնը փոխուի։ Կեանքիդ պատմութիւնը փոխուի։ Այսինքն, կեանքիդ history-ն, այսինքն, կեանքիդ թարիխը, մի քանի լեզուով կ'ըսեմ որ, կեանքիդ պատմութիւնը, սերունդիդ պատմութիւնը, ընտանիքիդ պատմութիւնը փոխուի։ Այսպէս։ Կ'ուզե՞ս։ Ուրեմն եղիր այդ մարդը, որ քու միջոցովդ պատմութիւն փոխուի։ Ամէն։ Այսօրուայ քարոզը այսպէս վերնագրեր եմ. «Եղիր պատմութիւն փոխող»։ Նայիր, ես եւ դուն այն մարդիկն ենք, որ Աստուած մեզի ստեղծեր է, որ մենք իր հետը համագործակցինք, որպէսզի բաներ փոխէ մեր կեանքի մէջ։ Հիմա պիտի չըսեմ այսօր բաներ փոխէ։ Այսօր բաներու վրայ չէ, այսօր պատմութեան վրայ է։ Այսինքն ամէն պատմութիւնը կեանքիդ, ամէն սերունդիդ պատմութիւնը։ Աստուած մէկ մարդ կը փնտռէ, որ գտնէ, որ իրեն միջոցով, հետս ես, չէ՞, որ իրեն միջոցով սերունդի մը պատմութիւնը փոխէ։ Աստուած մէկ հոգի կը փնտռէ, որ անոր միջոցով պատմութիւն փոխէ։ Նայէ Եսային ինչ կ'ըսէ։ Եսայի 61, 1-էն 4։ Կը ներէք, Եսայի 61, 1 եւ 4-րդ համարները։ Աս համարը շատ հռչակաւոր է։ Վասն զի Տէրը զիս օծեց, օծեց մի քանի բաներ ընելու։ Մէկ հատը 4-րդ համարն է։ Նայէ ինչ կ'ըսէ։ Հին աւերակները պիտի շինեն, առաջուան կործանուածները պիտի կանգնեցնեն, աւերուած քաղաքները ու շատ դարերէ ի վեր աւերակ մնացածները պիտի նորոգեն։ Ասի որո՞ւ համար է։ Իմ եւ քու համար է։ Տիրոջ հոգին իմ եւ քու վրադ է։ Աստուծոյ հոգին մեր վրայ չէ, որպէսզի մենք միայն նստինք։ Աստուծոյ հոգին մեր վրան է, որ մենք գործենք։ Ամէն։ Այն գործերէն մէկ հատը ի՞նչն է, որ մենք հին աւերակները նորոգենք։ Դարերէ ի վեր մնացած փլատակները, կ'ըսէ, վերականգնենք։ Ո՞ր մէկն է այդ դարերէ ի վեր մնացած փլատակները։ Ո՞ր մէկն է այդ դարերէ ի վեր կործանուած քաղաքները։ Ո՞ր մէկն է։ Այն ինչ որ սատանան եկեր, գողցեր, կողոպտեր է, աւերակ դարձուցեր է, քու նախկին սերունդիդ եւ քու, մենք այն մարդիկն ենք, բայց եթէ դուն կ'ուզես, որտեւ Աստուած կ'ուզէ, Աստուած մէկ համագործակցող մարդ կը փնտռէ։ Աստուած կ'ուզէ որ մէկ հոգի գտնէ քու սերունդիդ մէջ, եթէ դուն ան ես, երանի քեզի, որ իր հոգին վրադ դրեր է, որպէսզի քու միջոցովդ հին աւերակները շինէ։ Հինէն մնացած փլատակները վերականգնէ։ Պատմութիւնը փոխէ։ Տիրոջ հոգին քու վրադ է, որպէսզի դուն ելլես բան մը ընես։ Նայիր, քեզմէ եւ ինձմէ առաջուանները չեմ գիտեր ինչ ըրեր են, բայց քանի որ չեն ըրած, հասեր է մեզի։ Հետս էք, չէ՞։ Աստուած որ մէկ հոգի կը փնտռէ, կ'ըսեմ որ, այն ամէն սերունդի պատմութիւնդ, այդ ամէն սերունդի աւերակի, փլատակի պատմութիւնը հասեր է մեզի, չէ՞։ Մենք Յիսուսով, Յիսուս Քրիստոսին խաչը ընդունելով եւ Տիրոջ հոգին մեր վրայ հանգչելով, Տիրոջ հոգին հետ մէկ ըլլալով, մենք այն մարդիկը կ'ըլլանք, որ կ'ելլենք եւ կը մտնենք Աստուծոյ կամքին եւ կոչումին մէջ եւ կ'ըլլանք այն մարդիկը, որ աւերակները կը նորոգենք։ Նայիր, Եսայի 42:22 նայ ինչ կ'ըսէ։ Այսօր ես կը հաւատամ, որ դուն պիտի քաջալերուիս եւ շատ, շատ Ուղղակի դուն որոշում պիտի առնես։ Քու կեանքիդ պատմութիւնը պիտի փոխէ Աստուած քու միջոցովդ։ Նայիր, Եսայի 42:22, շատեր կ'ըսեն, որ ինչու համար ես եմ այդ մարդը, որ ամէն ինչը ես կը կրեմ կոր։ Ինչու համար ես կը տանիմ կոր այդ պատերազմը, ինչու համար իմ նախկին սերունդէն բան մը չէ ըրած, չէ եղած, եւ ես այսօր կը կրեմ կոր այս բանը։ Նոյնիսկ հոգեւոր մարդիկ, որոնք իրենք պատերազմի մէջ, հոգեւոր պատերազմի մէջ են։ Կրնայ դուն ալ ըսեր ես, որ ինչու ես։ Ըսեր ես, հեչ ասիկա մտածեր ես, ինչու ես։ Նայիր, Եսայի 42:22։ Բայց անիկա յափշտակուած ու կողոպտուած ժողովուրդ մըն է։ Մեր սերունդը, մեր պատմութիւնը, մինչեւ մեր քովը, յափշտակուած, գողցուած այսինքն, եւ կողոպտուած ժողովուրդ մըն է։ Ամէնքը քարայրներու մէջ որոգայթի բռնուեցան։ Ամէնը սատանայի ծուղակին որոգայթի մէջ բռնուեցան ու բանտերու մէջ պահուեցան, սատանային բանտի մէջ պահուեցան, անոնք յափշտակուեցան, լսէ, բայց ազատող մը չկայ։ Եւ ամենակարեւորը եկաւ։ Կողոպտուեցան, բայց մէկը չի գտնուիր, որ ետ տուր ըսէ։ Մէկը չի գտնուիր, կ'ըսէ Աստուած, կ'ըսէ, անոնք կողոպտուեցան, գողցուեցան, բանտարկուեցան, բայց մէկը չի կայ, որ ըսէ ետ տուր։ Նախկին սերունդէն, սիրելիս, մէկը չէ եղած, որ ելլէ եւ պահանջէ սատանայէն Յիսուսի անունով, որ ետ տուր այդ ամէն օրհնութիւնները, որ Աստուած տուեր է ինծի եւ իմ սերունդին, չէ պահանջած։ Եկեր է, հասեր է քեզի եւ ինծի։ Եթէ դուն ես այն մարդը, որ Աստծոյ հետ կը համագործակցիս եւ կ'ըսես. «Ես այն մարդն եմ, որ Տիրոջ հոգին իմ վրան է, եւ Տիրոջ հոգիով ես պիտի ըլլամ այն մարդը, որ պիտի ըսեմ. "Ետ տուր, սատանայ, այդ ամէն օրհնութիւնները, որ դուն խլեր ես, ետ տուր սրբութիւնը, որ առեր ես"։ Նախկին սերունդէն եղեր են ամէնը պիղծ, եղեր են, չեմ գիտեր, մարդիկ կ'ըլլան քու սերունդիդ մէջ, որ պիղծ են, պոռնիկ են, չեմ գիտեր, շնացող են, բամբասող են, գինեմոլ են, չեմ գիտեր։ Մէկը չէ եղած, սիրելիս։ Այսօր դուն եւ ես, եթէ որոշում առնենք, որ ըսենք, մենք ենք այդ մարդիկը, որ պիտի ըսենք. "Ետ տուր", եւ մեր միջոցով պատմութիւն պիտի փոխուի։ Աստուած մեզի չէ կանչած, որ մենք միայն մեզի համար ապրինք։ Սկսած մենք նախ պէտք է մեր ընտանիքներուն, Աստուծմէ վերջ, մեր ընտանիքներուն, ետքը ուրիշ մարդոց համար։ Այն ինչը, որ Աստուած մեզի տուեր է, մենք պէտք է շարժինք, գործենք, սիրելի ժողովուրդ։ Քու միջոցովդ, քու տունիդ մէջ, քու կեանքիդ մէջ, քու սերունդիդ մէջ պատմութիւն պիտի փոխէ Աստուած։ Այո, կ'ըսես ատոր։ Գիտես, բաներ կ'ըլլայ, չէ՞, գիտես քու կեանքիդ մէջ, քու տունիդ մէջ, քու ընտանիքիդ մէջ, քու սերունդիդ, ազգականներուդ մէջ, զաւակներուդ մէջ, բաներ կան, որ չես հաւնիր, չէ՞։ Բնաւորութիւններ, կախուածութիւն, addiction, ամէն տեսակի մեղք, հպարտութիւն, նախանձ, կռիւ, դուն մէկ հատ աչքիդ առջեւ դիր։ Քու ընտանիքիդ վիճակը, քու վիճակդ, մէկ հատ դիր ասանկ։ Բաներ կայ չես հաւնիր, չէ՞։ Եւ կ'ուզես այդ պատմութիւնը փոխուի։ Սերունդէ եկեր է ատիկա, չէ՞։ Բաներ կան մենք մեր ձեռքով բերեր ենք, պայման չէ սերունդէն գայ։ Մենք կ'ուզենք այն պատմութիւնը փոխուի, բայց միայն ուզելով չի մնայ։ Եթէ մենք մինչեւ առտու ըսենք. «Տէր, ես կ'ուզեմ փոխուի իմ կեանքը, փոխուի իմ սերունդի պատմութիւնը կ'ուզեմ որ փոխուի», չէ՞, միայն խօսքով չէ։ Մենք այո պիտի ըսենք Տիրոջ կանչին, այո պիտի ըսենք, որ «Տէր, ես եմ այն մարդը, որ որոշեր եմ համագործակցիմ քու հետդ եւ քու անունովդ պահանջեմ եւ ըսեմ՝ ետ տուր»։ Կ'ըլլա՞ս այն մարդը։ Չըլլայ որ օր մը գանգատիս եւ ըսես. «Ինչու համար ես եմ, որ կը կրեմ կոր»։ Եկէք ծուռ նստինք, շիտակը խօսինք, ճշմարտութիւնը ատի, որ մենք շատ պատերազմներ այսօր կը մղենք հոգեւորի մէջ, նախկին սերունդէն եկած։ Մեր ծնողներուն, մեր նախահայրերուն չի յաղթած բաներուն, եկեր է հասեր է մեզի, եւ մենք պէտք է յաղթենք։ Չէ՞։ Չըլլայ որ գանգատիս եւ յուսահատիս եւ ուղղակի ձգես, յանձնուիս այն ամէն ընթացքը եւ այն ամէն պատերազմը, որովհետեւ Տիրոջ հետ համագործակցութիւնը պատիւ է մեզի։ Պատիւ է մեզի, երեւակայէ, մէկ հատ հիմա մտածէ, հետս մտածէ։ Աստուած քեզի ընտրեր է, կանչեր է աւելի ճիշդ, Աստուած ամէնուն կ'ուզէ։ Բայց դուն ըսեր ես. «Տէր, ես այո, ես եմ»։ Մտածէ հիմա, Արարիչը երկնքի եւ երկրի, քու սերունդիդ մէջ, քու սերունդիդ, քու ցեղիդ մէջ, քեզի հետ համագործակցելով պատմութիւն պիտի փոխէ։ Մտածէ մէկ հատ։ Շատ խորունկ մտածէ, հաճիս։ Մէկ հատ ըսէ, իմ միջոցով պատմութիւն պիտի փոխուի։ Կ'ուզեմ մէկ հատ արթննաս, Աստուած քու միջոցովդ քու ցեղիդ պատմութիւնը պիտի փոխէ։ Պարտութենէն յաղթութիւն, սիրելի ժողովուրդ, հեքիաթ չէ։ Հիմա մենք պիտի գանք յստակ օրինակներով։ Այսօրուայ խօսքը գիտես ինչ է։ Սատանայի արքայութիւնը քանդուիլ է քու սերունդիդ եւ քու կեանքիդ մէջ։ Աստուած մէկը փնտռեց, որպէսզի բան փոխէ այս աշխարհի մէջ, որպէսզի օրհնութիւն բերէ այս աշխարհի մէջ։ Եւ Աբրահամը եղաւ։ Աբրահամին միջոցով այսօր ազգեր օրհնուեցան։ Մէկը, մէկը, մէկը։ Դուն քեզ որչափ կ'անարգես կամ որչափ կ'արժեւորես։ Մէկը, քու աղօթքներդ, քու ծունկ ծռելդ։ Իմ միջոցով պատմութիւն պիտի փոխես, Տէր։ Աստուած կ'ըսէ, այո, կէսիկ որ այո, այո, հաւատա, այո, քու միջոցով։ Ես կը հաւատամ քու վրադ, կ'ըսէ Աստուած։ Աստուած մեր վրայ աւելի յոյս ունի, քան մենք մեզի։ Աստուած մեզմէ աւելի մեծ հաւատք ունի, կ'ըսէ, ես գիտեմ, կը հաւատամ, որ իմ զաւակս պիտի պատմութիւն փոխէ։ Ես կը հաւատամ իրեն։ Քու նայուածքը դուն քու վրադ փոխէ, Աստուծոյ նայուածքը ունեցիր։ Ամէն։ Ամենամեծ օրինակներէն մէկը, որ Աստուածաշունչի մէջ իր ցեղին պատմութիւնը փոխեց։ Ո՞վ է։ Այո, շատ են, բայց իմ ամենազօրաւորներէն մէկը պիտի ըսեմ։ Ռախաբ պոռնիկը։ Սիրելի ժողովուրդ, մէկ հատ մտածեցէք։ Ռախաբ պոռնիկը անունը վրան է, Աստուածաշունչի մէջ կը յիշուի իր անունը Ռախաբ պոռնիկ։ Ռախաբ պոռնիկը եղաւ այն մարդը, որ Յիսուս Քրիստոսի տոհմէն եղաւ։ Յիսուս Քրիստոսի ցեղին մէջ Ռախաբ պոռնիկը կար։ Մէկ հատ, մէկ հատ, մէկ հատ արթուն, ասենք, ուղեղով, ամէն ինչով, հոգիով նայիր։ Ռախաբ պոռնիկը իսրայէլցի չէր, Քանանի մէջ էր ինքը, Իսրայէլի հետ կապ չունէր, ինքը պոռնիկ էր եւ իր ամբողջ կեանքը պոռնիկութիւնով լեցուեր էր։ Այս կինը որոշեց, որ լրտեսներուն ընդունի, լրտեսներուն ընդունելով, հաւատալով, իրեն արդարութիւն սեպուեցաւ։ Եւ ինքը շատ սուղ այն, ինքը, գիտէք, Ռախաբ պոռնիկը ինքը գին վճարեց։ Ռախաբ պոռնիկը ինքը իր կեանքը լուրջ ռիսկի դրաւ։ Ինքը լրտեսներուն պահեց։ Երեւակայ հոստեղ եկեր են մարդիկ, օքէյ, լրտեսելու, եւ եկեր են թշնամիները լրտեսներուն բռնելու։ Դուն պահեր ես լրտեսներուն տունդ։ Կը պահե՞ս։ Դուռդ գոցես, կ'ըսես, թող երթան, գլխուս պելա թող չըլլան։ Ռախաբ պոռնիկը, պոռնիկ, այս կինը առաւ լրտեսներուն եւ ինքը որոշեց Աստուծոյ ծրագիրի մասը դառնայ։ Եւ իր միջոցով իր ցեղը փոխուաւ։ Սիրելի ժողովուրդ, պոռնիկութենէն իր ցեղը, որ պոռնիկ էր, կրնար շարունակուէր ատիկա, ինքը դարձաւ Մեսիայի ցեղէն։ Այսպէս փոխուաւ։ Այսօր Աստուած քեզի եւ ինծի, եթէ Ռախաբ պոռնիկին միջոցով ինքը ցեղ փոխեց, Մեսիան եկաւ, հապա իմ եւ քու միջոցով ինչեր կ'ընէ։ Դուն կ'ուզես քու միջոցովդ քու ցեղդ փոխուի, քու կեանքիդ պատմութիւնը փոխուի։ Դուն ով որ ես, կրնայ ըլլալ այսօր լուրջ պրոբլեմներ, մեղքի մէջ ես, ծանր կախուածութեան մէջ ես, ծանր բռնուածութեան մէջ ես, գինեմոլութեան, չեմ գիտեր, պոռնիկութեան, խաբեբայութեան, գողութեան, ցանկացած մեղք։ Լսէ, Աստուած քու միջոցովդ ընելիք ունի։ Աստուած երբեք յոյսը քու վրայէդ չէ կտրած։ Աստուած քու միջոցովդ քու ցեղդ պիտի փոխէ։ Գիտես չէ՞։ Աստուած քու միջոցովդ, դուն քեզի կ'ըսես, ես չեմ կրնար, կամ դուն քեզի կը նայիս մեղքերու մէջ, եղբայրս, կրնա՞ս գալ նուագել աջիս։ Դուն կը տեսնես բռնուած, դուն կը տեսնես կախուած, բայց Աստուած կ'ըսէ, դուն քու սերունդիդ պատմութիւնը պիտի փոխես։ Այսօր դուն տունիդ մէջ ովքերու համար կ'աղօթես։ Ընտանիքիդ համար քանի՞ հոգի կայ որ կ'աղօթես։ Ո՞ր չափէ կ'աղօթես։ Երկու չըսեմ որու համար միայն։ Որու համար եւ ո՞ր չափէ կ'աղօթես։ Կրնայ ըլլալ տեղ մը եկեր ես որ յուսահատիս, իրար անցնիս, գանգատիս, ըսես բան մը չի փոխուիր կոր, տարիներէ ես կ'աղօթեմ կոր։ Կ'ընես, կ'ըսես ասոնք, որ Տէր, ես տարիներէ կ'աղօթեմ որ։ Եթէ մինչեւ վերջ երթաս, քու այդ աղօթքներուդ պատճառով քու տունիդ պատմութիւնը պիտի փոխուի։ Նայիր, որչափ ալ ուշանայ պատասխանը, որ մենք կը կարծենք ուշ է, որչափ ալ ծանր ըլլայ պատերազմը, յիշէ որ քու հետ համագործակցողը ամենակարող Աստուածն է։ Ինքը մարդ չէ։ Քու հետդ համագործակցողը Աստուած է, ուրեմն անոր համար քու պատերազմդ արդէն յաղթեր ես։ Այսինքն դուն տարիներ եթէ կ'աղօթես կոր, մնա աղօթէ, պիտի փոփոխութիւն գայ։ Չի յանձնուիս, քու միջոցով պատմութիւն պիտի փոխուի։ Ուրախ եղիր, մի գանգատիր այդ աղօթքներուդ համար կամ այդ արցունքներուդ, որ հերիք է, յոգնեցայ, մի գանգատիր, քու միջոցով պատմութիւն փոխուելու վրայ է։ Տունիդ մէջ, չեմ գիտեր, գինեմոլ կայ, եւ աս մարդը սերունդէ սերունդ եկեր է, այդ գինեմոլութեան հոգին իրեն եկեր է, չէ՞։ Եկեր է քու դէմդ, եկեր է քու ճակատագիրդ եղեր է ըստ քեզի, բայց ինքը ճակատագիրդ չէ։ Եկեր է քու դէմդ, որովհետեւ դուն զօրաւոր ես, Աստուած տեսեր է քեզի կարող, որ քու միջոցովդ այն գինեմոլութեան պատմութիւնը փոխուի, դառնայ սրբութեան պատմութիւն։ Մէկ հատ խորունկ մտածէ։ Քու տունիդ մէջ թմրամոլ կայ, քու տունիդ մէջ պոռնիկ կայ, քու տունիդ մէջ գող կայ, գող կը հասկնաս, չէ՞, որ ինքը իր գողութեամբ դրամները կը շահի։ Քու տունիդ մէջ Աստծոյ ատող կայ, քու տունիդ մէջ կռապաշտ մէկը կայ, եւ դուն կ'աղօթես տարիներ։ Եւ կ'աղօթես, կ'աղօթես, չի փոխուիր։ Տունիդ մէջ համասեռամոլ կայ, լսէ։ Կ'աղօթես, կ'աղօթես, բան մը չի փոխուիր։ Եւ կ'ըսես, ի՞նչ է ասիկա, իմ գլխուս պելան է մը, իմ գլխուս ճակատագիրս է մը, իմ խաչս է մը։ Սիրելիս, Աստուած քեզի կանչեր է, որ քու միջոցովդ այն պատմութիւնները փոխէ եւ դարձնէ օրհնութեան պատմութիւն։ Չի փախիս այն պատերազմներէն։ Չի փախիս քու ցեղիդ համար, քու տունիդ համար պատերազմներէն, պատմութիւն պիտի փոխուի։ Պատմութիւն պիտի փոխուի։ Պարապի չէ մեր պատերազմը, սիրելի ժողովուրդ։ Պարապի չէ մեր ծունկ ծռելը, պարապի չէ մեր արցունքները, պարապի չէ մեր ծոմ պահելները, պարապի չէ, պատմութիւն փոխելու մէջ ենք։ Կ'ըլլա՞ս պատմութիւն փոխող։ Կ'ըլլա՞ս Ռախաբ պոռնիկին պէս։ Պոռնիկութեան ցեղէն սրբութեան ցեղ եղաւ, եաւ։ Փոխուաւ ցեղը։ Փոխուաւ ցեղը, ահա մեր Աստուած ինչերու կարող է։ Ահա մեր Աստուած մեր միջոցով ինքը ինչեր կրնայ, միայն առիթ տուր իրեն, որ ինքը քու միջոցով բան մը ընէ։ Միայն առիթ տուր։ Մի նայիր քու ուժիդ եւ քու կարողութեան եւ քու գիտելիքներուդ։ Մի նայիր քանի աստուածաշնչեան համար գիտես։ Ոչ քու ուժով, ոչ քու կարողութիւնով, այլ Տիրոջ հոգիով պիտի ըլլայ ամէն բան։ Տիրոջ հոգին քու վրադ է, որպէսզի հին աւերակները շինես։ Տիրոջ հոգին քու վրադ է, որպէսզի փլատակները վերականգնես։ Ուրիշ տեղ կ'ըսէ, որ Տիրոջ հոգին իմ վրան է, քու վրադ է, կ'ըսեմ հիմա ես, որպէսզի ամայացած տեղերը բնակելի վայր դարձնեն։ Ամայացած տեղերը բնակելի վայր պիտի դարձնէ։ Սիրելիս, Աստուած քու միջոցով, շատ ասի որ կ'ըսեմ, որ խորունկ նայ, քու միջոցով, տունիդ մէջ, ընտանիքիդ մէջ, ցեղիդ մէջ ինչ պրոբլեմ կայ, ինչ խնդիր կայ, աւերուած է, քանդուած է, անբնակելի է, անբնակելի է, վերջացեր է։ Այդ բնագաւառին մէջ չի կայ, կեանք չի կայ, մահացեր է։ Ֆինանսական բնագաւառդ, ամուսնական ընտանեկան բնագաւառդ, ընտանեկան հարցերդ, ընտանիքիդ մէջ հանգստութիւն չի կայ, կռիւ, զաւակներու բնագաւառդ, զաւակիդ, տուն դիր բնագաւառդ, անբնակելի եղեր է, գիտէք ինչ ըսել է, չէ՞, այսինքն հոն մահացեր է ամէն ինչ, կեանք չի կայ, հոն յոյս չի կայ։ Աստուած կ'ըսէ, իմ հոգիս քու վրադ դրեր եմ, որպէսզի այդ ամէն ամայացածները դարձնես բնակելի վայր։ Բնակելի վայր։ Մենք շատ ատեն նստելով հրաշք կը սպասենք, չէ՞։ Հրաշքը շատ ատեն մենք ենք։ Դուն ես հրաշքը։ Հրաշք կ'ուզես կեանքիդ մէջ, ելիր քալէ, որ հրաշքդ քալէ։ Ելիր ծոմ պահէ։ Մի յանձնուիր։ Քու չի յանձնուիլդ հրաշք է։ Քու մինչեւ վերջ երթալդ հրաշք է։ Նայիր, արցունք թափես Աստծո առջեւ, լաս, Աստծո առջեւ լաս, ես Տէր յոգներ եմ։ Տէր յոգներ եմ, բայց ես գիտեմ դուն կաս եւ բան մը պիտի փոխես։ Կ'ելլես դուրս եւ կը հռչակես։ Ասի հրաշք է։ Հրաշք ուզես կոր, ասի հրաշք է։ Հրաշքը դուն ես։ Քու միջոցովդ պատմութիւն պիտի փոխուի։ Ուրիշի միջոցով չէ։ Քու միջոցովդ։ Հոս ընտանիքի անդամներ կայ։ Քու կողքի ընտանիքիդ անդամին միջոցով չէ, քու միջոցովդ պիտի փոխուի պատմութիւնը։ Չըլլայ որ դուն ուրիշին վստահիս։ Չըլլայ որ ամուսինիդ, կինիդ, քոյրիկիդ, զաւակիդ, մէկուն վստահիս։ Դուն ես այն պատմութիւն փոխողը։ Երեւակայէ ընտանիքի ամէն մէկ անդամ, ըսէ, իմ միջոցով իմ ցեղի պատմութիւնը պիտի փոխուի։ Սիրելի ժողովուրդ, Ռախաբ պոռնիկը արեան գիծ փոխեց, bloodline փոխեց, կը հասկնաք, չէ՞։ Արեան գիծ փոխեց։ Այսօր մեր կեանքի մէջ արեան գիծը կը փոխուի հոգեւորի մէջի Յիսուսի արեան միջոցով։ Խաղ չէ ասիկա, քու արեան ցեղդ կը փոխուի, անէծքէն օրհնութեան կը դառնայ Յիսուս Քրիստոսի արիւնին միջոցով, եւ ատի դուն կ'ընես, եթէ Յիսուսին ըսես այո։ Շատ բաներ միայն այոյիդ վրայ կախուեր է։ Ըսես, Տէր, այո, ըրէ ինչ որ կ'ուզես իմ միջոցով։ Այոյիդ վրայ կախուեր է, բայց մենք ուրիշ տեղ կը փնտռենք մեր օրհնութիւնը։ Հրաշքնիս ուրիշ տեղ կը փնտռենք։ Արեան գիծ փոխուիլը ո՞ր մէկն է։ Այսինքն սերնդական ամէն անէծքները, հիւանդութիւնները, մահ տարաժամերը, երիտասարդ մահերը, ամէն տեսակ հիւանդութիւնները, արկածները, անյաջողութիւնը, կրկնուող հիւանդութիւնները, ամէն ասոնք արեան գիծով կու գան։ Բայց Յիսուսի միջոցով, իր արեան միջոցով, այդ bloodline արեան գիծը կը կտրուի, պատմութիւնը կը փոխուի։ Ամէն։ Աստուած, երբ որ Ադամը եւ Եւան մեղք գործեցին, ինքը այդ վայրկեանին մտածեց քու պատմութիւնդ փոխելու։ Եկէք քիչ մը խորունկ նայինք։ Եկէք քիչ մը աւելի խորունկ մտածենք Աստուծոյ մասին։ Եկէք, չեմ գիտեր, ասանկ պարզ աչքով չնայինք, եկեղեցինիս եկանք, շաբաթնիս անցուցինք։ Աստուած Ադամին, Եւային մեղք գործած վայրկեան մտածեց քու կեանքի պատմութիւնը փոխելը։ Երբ որ Յիսուսը եկաւ այս աշխարհ, քու կեանքի պատմութիւնը փոխուելու սկիզբը եղաւ։ Ե՞րբ կը սկսի, երբ որ այո ըսես։ Ախ, լսէ, չի վախնաս գին վճարելէ։ Ռախաբ պոռնիկը գին վճարեց։ Քիչիկ առաջ ըսի, ի՞նչն էր գինը։ Ինքը իր կեանքը ռիսկի դրաւ։ Ռիսկ ըրաւ, կրնայ ըլլալ մտնէին թշնամին եւ տեսնէին լրտեսները հոն է, չէ՞։ Լրտեսներուն ալ, իր ընտանիքն ալ կը սպաննէին, ռիսկ առաւ։ Գին վճարեց աս կինը։ Այսօր քու եւ իմ գին վճարել գիտե՞ս որ մէկն է։ Աղօթքի սենեակ մտնելը։ Ծոմ պահելը։ Առտու կէս ժամ շուտ արթննալը։ Նայիր, կ'ուզես որ ընտանիքիդ պատմութիւնը փոխուի, չէ՞, քաներ ես այլեւս, ընտանիքիդ մէջ ձայնը վր, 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 կռիւ, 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 չեմ գիտեր ինչ, անհամաձայնութիւն, ատի տեսակ մը, ասի տեսակ մը, ֆինանսական պրոբլեմ մը, չեմ գիտեր, դրացիիդ հետ պրոբլեմ, ուզածը, զաւակիդ պրոբլեմը, ամուսինիդ պրոբլեմը, չէ՞, ասոնք ասանկ կան։ Դու պիտի ըլլաս այն մարդը, կ'ուզես որ փոփոխութիւն գայ, չէ՞։ Նայիր մէկ հատ, իմ ընտանիքի պատմութիւնը պիտի փոխուի։ Կ'ըսես ասի, իմ ցեղի պատմութիւնը պիտի փոխուի, ասի յիշէ, պիտի փոխուի։ So այն փոխուելուն համար մէկը գին պիտի վճարէ։ Ո՞վ է այն գին վճարողը։ Դուն եւ ես, բայց ամենազօրաւոր գին վճարողը Յիսուս Նազովրեցին եղաւ։ Յիսուս ամենամեծ եւ ամենազօրաւոր գինը վճարեց իր արիւնով։ Արդէն իր արիւնով մեր կեանքի պատմութիւնը փոխուելու սկիզբը եղաւ։ Հիմա դուն այն գինը որ պիտի վճարես, կ'ուզես որ փոփոխութիւն գայ, չէ՞, այդ բնագաւառի մէջ։ Շարժիր։ Աղաղակի, ես առտու շուտ պիտի արթննամ, կէս ժամ իմ ընտանիքին համար, իմ ցեղին համար, իմ տունին համար, որ փոփոխութիւն գայ։ Կէս ժամ շուտ արթնցիր, գործդ քանին որ ըլլայ։ Գործդ առտուայ 6-ին է, սիրելի ժողովուրդ, դուն 6-ին գործիդ մէջ պիտի ըլլաս, ժամը 5-ին, դուն քանին տունէն պիտի իջնես, կէս ժամ արթնցիր, այդ կէս ժամ աղօթքիդ տուր, գին վճարենք, գործենք, պատմութիւն պիտի փոխես, չըլլայ որ դուն քեզի տեսնես զոհ, Չըլլայ որ դուն քեզի տեսնես անարդիւնաւէտ, ասանկ դուն տեղ մը կը զարնես կոր, բանի մը կը զարնես կոր, ոչ։ Դուն այդ ամէն առտու որ շուտ պիտի արթննաս, որոշում պիտի առնես, որ ընտանիքիս համար ես կէս ժամ շուտ պիտի արթննամ, ծունկ ծռեմ, Աստծոյ երեսը փնտռեմ, Տէր, փոփոխութիւն թող գայ, արմատները ցցուր, բաց իմ Աստուած, առաջնորդէ, ինչ ընեմ, իմ մէջ ինչ պիտի փոխուի, որ իմ ընտանիքը փոխուի, բաց, ցոյց տուր։ Կէս ժամ առաջ դուն գինը վճարեր ես, ատիկա չի կրնար չի փոխուիլ։ Դուն գործողութիւն, ինչպէս Նոյը տապանը կը շինէր կոր, ամէնը վրան կը խնդային կոր, չէ՞։ Ամէնը։ Անցնող դարձողը Նոյին վրայ կը խնդային կոր։ Դուն հիմա ընտանիքիդ մէջի ատ ամէն, սերունդիդ մէջի փոթորիկները, դեւերը, չեմ գիտեր ինչը կան, դուն ամէն առտու, ամէն առտու չըսեմ, դուն որոշէ, բայց միշտ աղօթքի մէջ ես, առտու շուտ կ'արթննաս, միշտ գին վճարելու մէջ ես։ Գին վճարելու մէջ ես։ Կրնայ ըլլայ քեզի մտքեր կու գան, դեւերը վրադ կը խնդան, ըսես, կ'ըսեն քեզի, ի՞նչ կ'ընես կոր։ Ինչպէս Նոյին ըսին։ Կրնայ ըլլայ ընտանիքիդ անդամը, որ դուն իրեն համար ծունկ կը ծռես կոր, քեզի առտու ձայնդ կը լսէ, քեզի կրնայ ըսել, որ ինչ ձայնովդ արթնցայ, ի՞նչ կ'ընես կոր։ Դուն պիտի գիտնաս, որ քու ըրածդ պատմութիւն փոխել է։ Հաշուէ, դուն հող կը հերկես կոր։ Կը զարնես, կը զարնես, ասի զարնես։ Հիմա ես թէ հոստեղէն ասի զարնեմ, չեմ գիտեր մինչեւ երբ հոս կը հասնի, հա՞։ Չենք գիտեր։ Ժայռ մը դուն զարկ, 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 չենք գիտեր մինչեւ ուր, մինչեւ երբ այդ ժայռին տակը կը հասնենք, չէ՞։ Դուն չես գիտեր, ասի ասկէց առաջ ասեմ, չես գիտեր, քու որ մէկ աղօթքդ վերջին աղօթքն է ու քու ընտանիքիդ համար, որ յանկարծ կը տեսնես, յաջորդ օրը փրկուաւ աս մարդը։ Չես գիտեր որ մէկն է վերջինը։ Վերջինը ըսելով չի կարծես, որ մահի խնդիր է։ Ոչ, որ մէկն է վերջին արցունքով դէ թող փրկուի ասի, որ մէկն է, չես գիտեր, վերջինը կրնայ ըլլալ այսօրուանն է։ Դուն գիտցիր, որ քու այդ ամէնը պատմութիւն փոխել է։ Այն զարկը դուն պատմութիւն կը փոխես կոր։ Ընտանիքիդ մէջ այսօր եթէ աղաղակներ կան կռիւի, քու աղօթքներուդ եւ քու մինչեւ վերջ երթալուդ պատճառով պատմութիւնը կը փոխուի, աղաղակներ կը բարձրանայ փառաբանութեան։ Տունիդ մէջ։ Տունիդ մէջի պոռալ կանչել կռիւներու ձայնէն կը փոխուի փառաբանութեան ձայներ։ Սիրելի ժողովուրդ, Աստուած պատմութիւն փոխող Աստուած է։ Աստուած կեանքեր փոխող Աստուած է։ Աստուած հեքիաթ չէ։ Աստուած իրական է։ Եւ ատի քու միջոցովդ պիտի ընէ։ Հալելույա։ Յաջորդ հերոսը ո՞վ է։ Գեդէօն։ Գեդէօն, ո՞վ գիտէ Գեդէօնին։ Աստուածաշունչին մէջ, Հին Կտակարանին մէջ, Գեդէօն անունով դատաւոր մը կայ։ Այս մարդը հռչակաւոր է ինչո՞վ։ Բահաղի զոհասեղանները քանդելով։ Շատ ուշադիր լսէ, հաճիս։ Գեդէօնը եղաւ այն մարդը, որ իր հօր, ոչ թէ միայն նախահայրերուն, իր հօր, իր պապային, այսինքն, իր պապային չաստուածները, զոհասեղանները կտրողը եղաւ։ Շատ խորունկ մտածէ իմ ասի։ Գեդէօնը եղաւ այն մարդը, որ իր նախկին սերունդին, իր հօր, իր ընտանիքին պատմութիւնը փոխեց։ Գեդէօնը եղաւ, որ այն, որ իր հայրը կ'երկրպագէր Բահաղին, Աստարովթին, ինքը այն զոհասեղանները կտրողը եղաւ եւ շինեց Աստծոյ զոհասեղան։ Հետս էք, չէ՞։ Մենք հոսկէ ինչ օրինակ կը վերցնենք, գիտէ՞ք։ Ինչպէս Գեդէօնին հայրը զոհասեղաններ շիներ էր չաստուածներու։ Զոհասեղաններ շիներ էր Աստարովթին եւ հոն զոհ կը մատուցանէր։ Գեդէօն եկաւ, Աստուած իր հետ խօսեցաւ։ Գացէք պատմութիւնը կարդացէք, Դատաւորաց 6-րդ գլխուն մէջն է։ Աստուած իր հետը խօսեցաւ եւ ըսաւ. «Պիտի երթաս եւ քու հօր շինած զոհասեղանները պիտի փշրես»։ Այսօր Աստուած քեզի եւ ինծի կ'ըսէ. մեր նախահայրերը, մեր հայրերը եւ մայրերը զոհասեղաններ շիներ են։ Գիտե՞ս ինչպէս։ Ոչ թէ Գեդէօնին հօր պէս օրինաւոր զոհասեղան, վրան զոհ կուռք կը մատուցանենք։ Ատանկ չէ։ Մեր նախահայրերը, մեր պապաները, մամաները, մեր մեծ մայրերը, մեծ հայրերը զոհասեղան շիներ են հոգեւորի մէջ։ Շատ ուշադիր լսէ, հաճիս։ Այն մարդիկ, մեր անցեալէն, որոնք իրենք տրուած են շնութեան, տրուած են մարդասպանութեան, տրուած են գողութեան, տրուած են գինեմոլութեան ու ցանկացած մեղք դուն դիր, տրուած են կռապաշտութեան, տրուած են դրամապաշտութեան, իրենց կեանքը այդպէս էր, ստութեամբ, գիտես որ նախահայրերէդ մէկը, նախահայրեր որ կ'ըսեմ, քու պապադ կ'ըլլայ, մամա, դուն գիտես, կը հասկնաս, չէ՞։ Մէկը անցեալէ, մէկը դուն ես, աս մարդը սուտ էր։ Այդ սուտը փոխանցուեր է, օրինակ։ Գիտես, աս մարդը գող էր։ Ասոնք, սիրելիս, ամէնը հոգեւորի մէջ կուռքեր էր, զոհասեղաններ էր, որ ամէն մէկը, որ մեղք կը գործէ, հոգեւորի մէջ այն զոհասեղանին վրայ կուռք զոհ դրած կ'ըլլայ։ Կը հասկնանք, չէ՞։ Անոր համար այսօր Աստուած քեզմէ եւ ինծմէ կ'ուզէ, որ հոգեւորի մէջ մենք կանգնինք եւ քանդենք այն զոհասեղանները։ Ինչպէ՞ս կը քանդենք այն զոհասեղանները։ Հրաժարուելով այն բոլոր մեղքերէն, որոնք մեզի ալ եկեր են, մենք ալ մտեր ենք ատոնց մէջ, եւ որոնք իրենք ըրեր են։ Դուն կը կանգնիս եւ կ'ըսես. «Հայր, ես իմ նախկին սերունդի գործած բոլոր մեղքերուն համար ներողութիւն կը խնդրեմ։ Ես իմ գործած եւ նախկին սերունդի գործած բոլոր մեղքերուն համար ներողութիւն կը խնդրեմ։ Եւ ես այսօր կը հրաժարուիմ այդ բոլոր կուռքերը, որ նախկին սերունդը շիներ էր հոգեւորի մէջ։ Ես կը հրաժարուիմ այն կուռքերէն։ Հպարտութեան կուռքէն, նախանձի կուռքը, բամբասանքի կուռքը, պոռնիկութեան կուռքը։ Տէր, ես կը հրաժարուիմ այդ բոլորէն։ Եւ ես իմ հրաժարուելովս, ես հիմա այն բոլոր կուռքերը քու առջեւ կը կտրեմ, Տէր։ Թող հիմա իյնան այն կուռքերը քու առջեւ, եւ ես ինծմէ վերջ, ինծմէ սկսեալ եւ մինչեւ Յիսուսի գալիք սերունդը կը յայտարարեմ, որ միայն մէկ զոհասեղան պիտի ըլլայ, որն է Յիսուս Քրիստոսի եւ Աստուծոյ զոհասեղանը։ Դուն ասանկով պատմութիւն կը փոխես։ Սիրելի ժողովուրդ, ասի լուրջ քայլեր են։ Դուն պատմութիւն կը փոխես։ Պատմութիւն փոխելը միայն խօսքով չէ, հոգեւորի մէջ է։ Գեդէօնի նման եղիր, որ դուն քու նախկին սերունդիդ շինած զոհասեղանները կտրես եւ դուն ըլլաս այն մարդը, որ Յիսուսի միջոցով կանգնիս եւ ըսես. «Իմ սերունդի մէջ այլեւս մէկ Աստուած պիտի պաշտուի, անի Աստուածը Յիսուս Քրիստոսն է»։ Հաւատա կ'ըսեմ, լսէ, նախկին սերունդէդ ամէնը, մէկը չեմ գիտեր ինչի կռապաշտ եղեր է, մէկը չեմ գիտեր ինչ եղեր է, դուն եկեր ես, քեզի ծներ ես, եղեր ես մեծահասակ, մեծցեր ես, եւ սատանան դիտեր է քու ամէն ազգատոհմիդ կեանքը, եւ ինքը ուրախ է, որ հոս տեղ կործանում բերաւ, հոս կողոպտեց, հոս բանտը դրաւ, բանտը հոգեւոր բանտը, հոս աս ինչը ըրաւ, հոս ասաւ։ Հոս մէկը եղաւ, որ դուն ես։ Մէկը եղաւ, ըսաւ. «Ես չեմ համաձայնիր։ Ես չեմ համաձայնիր այդ ամէն ինչին, որ կայ իմ նախկին սերունդի մէջ»։ Սիրելի ժողովուրդ, ատի ասի աղաղակես հոգեւորի մէջ։ Քու յայտարարութիւնդ մեծ բան ունի։ Կ'ըսես. «Ես չեմ համաձայնիր աս ամէն ինչ որ եղեր է»։ Ով սատանայ, կեցիր։ Կեցիր։ Արաբերէն կ'ըսենք յա, լահոն ու պէս։ Հոս եւ վերջ։ Իմ քովս պիտի կենայ։ Չես կրնար ինծմէ անցնիլ։ Ես եմ այն մարդը, որ այդ ամէն զոհասեղանները պիտի կտրեմ։ Այդ ամէն չաստուածները, որ իմ նախկին սերունդը պաշտեր են, պիտի քանդուի։ Ինծմէ վերջ եւ իմ միջոցով։ Լսէ, դուն պիտի ըսես ասի։ Իմ միջոցով, իմ սերունդի մէջ միակ ճշմարիտ Աստուածը պիտի պաշտուի։ Պատմութիւն կը փոխես։ Ի՞նչ կ'ընենք որ մենք այսօր։ Այսօր մեր հոգեւոր ըլլալը ինչի՞ օգուտ է։ Ինչո՞ւ մենք փրկուեր ենք, սիրելի ժողովուրդ, մեր ցեղը փոխելու։ Կռապաշտութենէն աստուածապաշտութեան։ Եթէ նախկին սերունդէն անձեր կան, որ իրենք իրական արձան կը շինէին եւ արձանի կ'երկրպագէին, դուն պիտի ըլլաս ճշմարտութիւնը բերողը եւ պիտի ըսես, որ մեր Աստուած արձան չէ։ Աստուածաշունչը ծայրէ ծայր գրուեր է եւ մէջն ալ գրուեր է ասի, որ գրուած է այս բոլորը, որպէսզի մենք օրինակ առնենք։ Մեզի օրինակ ըլլայ։ Այն Աստուած, որ Գեդէօնին ըսաւ, որ ով Գեդէօն, գնա քու հօր շինած զոհասեղանները քանդէ, նոյն Աստուածն է, որ քեզի եւ ինծի կ'ըսէ։ Մենք արդեօք այդ ձայնին կը լսենք եւ կը պատասխանենք։ Լսէ, արդեօք մենք կը շարունակենք մեր նախկին սերունդի ըրած սխալները։ Արդեօք մեր նախկին սերունդի մէջ, մեր հայրերը, մայրերու մէջ, կան չներումի պրոբլեմ, չէ՞։ Արդեօք մենք կը շարունակենք չներման ոգու զոհասեղանի վրայ զոհ մատուցանելը։ Մեր սերունդի մէջ եղեր է չներման կուռք, շինուեր է, նախկինէն մէկը շիներ է քու սերունդիդ մէջ։ Այսօր Աստուած քեզի կ'ըսէ, ով անունդ դիր, ով Թամար, դուն քու անունդ դիր։ Ես քեզի կ'ըսեմ, որ քու հօր եւ մօր եւ նախահայրերուդ շինած չներման զոհասեղանն ու կուռքը այսօր քանդէ։ Աստուած կ'ըսէ։ Դուն այսօր զոհասեղան չի կայ ֆիզիքական, որ երթաս քանդես, ըսես, հիմա թող իյնայ չներման զոհասեղանը, չի կայ։ Դի հոգեւորի մէջ է։ Դուն ինչպէ՞ս կը քանդես հոգեւորի մէջ չներման սեղանը, գիտես։ Դուն ներելով այդ ամենուն, որոնք դուն չես ներած։ Եւ հրաժարուելով չներման ոգիէն, հրաժարուելով չներման այն կուռքէն, Աստուած այսօր քեզի կ'ըսէ, կ'ընես, գնա եւ քանդէ այն չներման զոհասեղանը։ Ինչպէս Գեդէօնին ըսաւ, Աստարօթին եւ Բաղին զոհասեղանը կտրէ։ Այսօր Աստուած կ'ըսէ, գնա, չներման զոհասեղանը կտրէ։ Գնա, պոռնիկութեան զոհասեղանը կտրէ։ Սիրելի ժողովուրդ, մենք իրենց գործերը կը շարունակենք, պոռնիկութեան ետեւէն կ'երթանք, կամ զոհասեղանները կը կտրենք, կը որոշենք սրբութեան մէջ մտնելու։ Բաներ կայ, որ հոգիի մէջ է, եկեր է, հասեր է քեզի եւ քեզի կախեր է։ Լսէ, այն գինը վճարէ, պատերազմիր։ Պատերազմիր։ Աստուած ըսաւ, սրբուիր, մաքրուիր, այդ զոհասեղանը հոգեւորի մէջէն կտրէ, հրաժարուիր այն մեղքէն, հրաժարուիր այն պղծութենէն։ Ըրէ, Աստուած հետդ է։ Պատմութիւն փոխէ։ Թող մէկ զոհասեղան ըլլայ, Աստուծոյ զոհասեղանը։ Արդեօք քու նախահայրերուդ, քու հօր, մօր, եթէ մէկը գինեմոլ է, եթէ մէկը խմող է, եկուր մոռցիր գինեմոլ, սիրելի ժողովուրդ։ Միայն գինեմոլութեան վրայ չի կեդրոնանք, խմող։ Կախուածութիւն։ Այդպէս էր, դուն կը շարունակես, կամ Աստուած կ'ըսէ, կտրէ այն գինեմոլութեան ոգու զոհասեղանը, ելիր դուն, մի ըլլար, դուն ատի չես։ Կը շարունակես, կամ կ'երթաս Աստուծոյ կը հնազանդիս։ Հաշտութիւն, ընտանիքներու մէջ հաշտութիւն, սերնդական հաշտութիւն։ Դուն կ'ըլլաս այն մարդը, որ դուն քէն կը մնաս այն մարդուն հետ, որ քու ծնողդ քէն էր։ Կը շարունակես այն զոհասեղանին վրայ զոհ մատուցանել, կամ դուն կ'ըլլաս այն մարդը, որ կը կտրես այն զոհասեղանը քէնութեան եւ կը դառնաս հաշտութեան մարդ։ Եւ կ'երթաս հաշտութիւն կը բերես քու ընտանիքիդ, ցեղիդ մէջ։ Ո՞ր մէկը կ'ըլլանք։ Գեդէօնի նման կը կտրենք, կամ հակառակը մենք իրենց հետ կ'երթանք։ Քէնութեան զոհասեղանի վրայ զոհ կը մատուցանենք, ով որ իմ ծնողին հետ նեղուեր է, ես ալ կը նեղուիմ։ Ատանկ կ'ընենք, կամ մենք հաշտութիւն կը բերենք։ Յարգելով մեր ծնողներուն, յարգելով իրենց զգացումները, յարգելով իրենց ներքին ապրումները, որոնք իրենք ապրեր են ատիկա։ Յարգելով այս բոլորը, բայց ճշմարտութիւնը ամէն ինչէն վեր է։ Եթէ մենք կ'ուզենք, որ մեր ընտանիքի պատմութիւնը փոխուի, մենք քայլ պիտի առնենք։ Ճշմարտութիւնը պիտի տանք հակառակ ամէն իրավիճակի։ Որու զոհասեղանին վրայ զոհ կը մատուցանենք որ։ Յիշէ, որ ամէն մէկ արարքդ, ամէն մէկ արարք, որ մենք կ'ընենք, ատիկա զոհ է հոգեւորի մէջ։ Գիտես չէ՞։ Ես այսօր եկեր եմ հոս, ելեր եմ բեմը։ Դուն այսօր եկեր ես հոս, նստեր ես։ Դուն զոհ ըրեր ես Աստուծոյ, եկեր ես։ Կրնամ որ բացատրել, չէ՞։ Եթէ դու մեղք պիտի գործես, ես հեպենք թէ ըսենք շնութիւն։ Շնութեան մեղք կը գործես կոր, դուն հոգեւորի մէջ շնութեան զոհասեղանի վրայ զոհ կը մատուցանես կոր։ Այն ինչ որ Հին Կտակարանի մէջ է, այսօր դարձաւ մեր մէջ, հոգեւորի մէջ։ Բան մը չի փոխուաւ։ Շատ լուրջ է։ Անոր համար, երբ որ մեղք մը պիտի գործես, սխալ մը պիտի ընես, պիտի բամբասես, ըսէ կեցիր։ Ես բամբասանքի զոհասեղանի վրայ զոհ պիտի չդնեմ։ Ես պատմութիւն պիտի փոխեմ։ ամէնը եկեր են բամբասեր են, ես պիտի ըլլամ ատ հակառակը, ամէնուն։ Ես պիտի ըլլամ իրենց աչքին, չեմ գիտեր, թերսը, մոնգոլը, ինչ գիտնամ, բան մը ըսէք, բան մը, որ հակառակ եմ, քեզի տարօրինակ աչքով կը նային, ես ատի պիտի ըլլամ, որովհետեւ ես պատմութիւն փոխող մարդ եմ։ Թող քեզի տարօրինակ աչքով նային քու ընտանիքի անդամները։ Թող քու ազգականները տարօրինակ աչքով նային, դուն պատմութիւն փոխող ես, իրենց նման պիտի չըլլաս։ Եթէ շատերու տարօրինակին չի գանք, ուրեմն իրենց նման ենք։ Որո՞ւ զոհ կը մատուցանենք։ Քու սերունդիդ հին պատմած պատմութիւնները մի պատմեր։ Ի՞նչն է անոնք, գիտես։ Իմ ընտանիքի մէջ, ասի, ինձի համար չեմ ըսեր որ, ընդհանուր։ Ասինչ մարդը եկաւ, ասինչ բանը խօսեցաւ, պրոբլեմ ելաւ իմ ընտանիքիս մէջ, ու ասպէս նիւթեր, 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 սերունդէ սերունդ, սերունդէ սերունդ, սերունդէ սերունդ։ Դուն մի ըլլար այդ նոյն պատմութիւնները, որ ատի եկաւ, Սաքոն եկաւ, Սալփիին նեղացուց, նեղացուց, Սալփին գնաց, ցաւեցաւ, աս պատմութիւններ, սերունդէ սերունդ, պատմութիւն, պատմութիւն, պատմութիւն։ Եղիր նոր պատմութիւն պատմող։ Պատմութիւնդ փոխէ։ Յիսուսի մասին պատմէ։ Կ'երթաս ազգականներուդ մէջ, սերունդի, չեմ գիտեր, ընտանիքիդ մէջ, զաւակներուդ քով, ուր, ուր, ազգական, քու ցեղդ, կ'երթաս, Քրիստոսի մասին պատմէ։ Լուռ մի կենար։ Վրազ չունի, թող քեզի համար ըսեն, որ աս ամէն գալուն Յիսուսի նիւթը կը բանայ կոր։ Հիմա իմաստութիւնով պիտի վարուինք։ Ընկերացիր, ժամանակ, լաւ ժամանակ անցուր, ատի չեմ ըսեր կոր։ Բայց առիթը մի կորսնցներ ճշմարտութիւնը տալուն։ Աստուած իմաստութիւն կու տայ քեզի։ Եթէ դուն որոշեր ես պատմութիւնդ փոխես, ըսես՝ ես ատ մարդն եմ, պատմութիւն պիտի փոխեմ։ Ըսէ՝ ես եմ, յա, պիտի փոխեմ պատմութիւն։ Իմ ցեղը, սերունդը նոյնը պիտի չի մնայ։ Դժուար գործ է։ Ասանկ բաներ չի փոխուիր։ Համբերանք կ'ուզէ։ Դիմանալ կ'ուզէ։ Շատ տեղեր կը յոգնիս, բայց պիտի չի յանձնուիս։ Պիտի չի յանձնուիս, սիրելի ժողովուրդ, պատմութիւն փոխելը մէկ օրուայ գործ չէ։ Եկէք ասորմով զինենք մեր միտքը, որ ընթացքին դիմանանք, մինչեւ վերջ երթանք։ Դուն ելեր ես պատմութիւն փոխելու, անոր համար երկու օր, երկու ամիս ծոմ պահեցիր, բան մը չի փոխուաւ։ Մի յուսահատիր, պատմութիւն փոխող մարդ ես։ Պատմութիւնները շատ ատեն երկար կը տեւեն, շատ ատեն կարճ կը տեւեն։ Համբերէ։ Պատմութիւն կը փոխուի աղօթքով եւ ոչ թէ կռիւներով։ Ի՞նչ ըսել է։ Դուն փոխանակ քու տունիդ մէջ կռուելով, քու ազգականներուդ հետ կռուելով, որ բան մը պիտի փոխես, ատի չի փոխուիր։ Փոփոխութիւն չի բերեր։ Քու սերունդիդ պատմութիւնը կը փոխուի ծունկ ծռելովդ, աղօթք ընելովդ։ Աղօթքի սենեակիդ մէջ, որ մէկը չի տեսներ, միայն Աստուած, արցունք թափելդ ատիկա կը փոխէ։ Չի կարծես, որ դուն երթալով եւ պոռալ կանչելով կամ բան մը կ'ուզես որ փոխես, չէ՞, ատեններ կ'ըլլայ, եղեր է իմ հետս շատ, ուզեր եմ բաներ փոխեմ իմ տունիս մէջ, ընտանիքիս մէջ, կռիւի դարձուցեր եմ։ Ես ա փոխեր։ Ջիղերս խանգարուեր են։ Ատանկ չի փոխուիր պատմութիւն։ Պատմութիւն կը փոխուի աղօթքի սենեակի մէջ։ Պատմութիւն կը փոխուի ծունկ ծռելով, ծոմ պահելով։ Պիտի կրկնեմ ասիկա, քանի անգամ ըսի, նորէն պիտի ըսեմ։ Մտիր ատ սենեակդ, կ'ըսէ, Տէրը կ'ըսէ, որ մտիր աղօթքի սենեակը, դուռդ գոցէ, եւ Աստուած, որ ինքը կը տեսնէ, յայտնապէս հատուցում կ'ընէ քեզի։ Սիրելի ժողովուրդ, Աստուածաշունչի մէջ շատ տեղեր կան, որ Աստուած կ'ըսէ՝ ասինչը ըրէ, եւ ասի վարձահատոյցը կ'ըլլայ։ Աս տեղը թող քեզի յաւիտենական մխիթարութիւն ըլլայ։ Մտիր սենեակդ, դուռդ գոցէ, ծունկի եկուր, աղաղակէ, աղաղակէ կրնայ հոստեղէն, պայման չէ դուն ահա պոռաս միայն։ Աղաղակ, սրտանց, ծննդաբերական ցաւը հոգիի մէջի։ Արցունք թափելը, ծոմ պահելը, դուն որոշեր ես, իմ ընտանիքի պատմութիւնը պիտի փոխուի, ես մէկ շաբաթ ծոմ կը վերցնեմ կոր։ Պիտի փոխուի, բան պիտի չի մնայ։ Կրնայ ըլլալ ծոմէդ վերջ աւելի տակնուվրայ ըլլայ կամ հեչ բան մը չփոխուի։ Բայց քանի որ Աստուած ըսեր է, մտիր սենեակդ, դուռդ գոցէ, եւ ես որ գաղտնիօրէն կը տեսնեմ, եւ այդ սենեակի մէջի ամէն բանը ինծմէ եւ քեզմէ զատ մէկը չի տեսներ, կ'ըսէ Աստուած, բայց ես յայտնապէս հատուցում պիտի ընեմ։ Այսինքն հոն տեղի ամէն ինչդ Աստուած երեւելի ձեւով պիտի վարձատրէ։ Կ'ըսէ յայտնապէս պիտի վարձատրեմ։ Այսինքն այդ ամէն մէկ աղաղակդ, արցունքդ, արիւնէ արցունքդ, յոգնութիւնդ որ եղեր է, դուն պիտի տեսնես փոխուած։ Դուն պիտի տեսնես պատմութիւն փոխուած, դուն պիտի տեսնես մարդ փոխուած, դուն պիտի տեսնես մարդ ազատագրուած։ Նայիր, ասի նորէն կ'ըսեմ որ մորֆին չեմ տար կոր քեզի, ճշմարտութիւնը կ'ըսեմ կոր, Աստուծոյ խօսքը կ'ըսեմ կոր։ Կ'ուզես կոր տունիդ պատմութիւնը փոխուի, կ'ուզես կոր քու պատմութիւնդ փոխուի, մտիր սենեակ, ըսէ՝ Հայր, եկեր եմ, ես եմ այն մարդը, որ պիտի համագործակցիմ հետդ, եւ Հայր, հատէ, ընենք, պատմութիւն փոխենք։ Արարիչ երկնքի եւ երկրի ինքն է, որ քու հետդ կը համագործակցի կոր։ Մէկը դէմ չի կրնար դնել քեզի։ Ընտանիքի հայրեր, եղէք այն մարդը, Աստուածաշունչը կ'ըսէ որ եթէ գողը զօրաւորին չի կապէ, չի կրնար գողնալ։ Եղէք այն մարդիկը, որ ձեր միջոցով ձեր տունը եւ ձեր ցեղը փոխուի պատմութիւնը։ Ընտանիքի հայրեր, յատուկէն, մտիր սենեակ եւ ըսէ՝ Հայր, իմ ընտանիքի Աստուածը դուն ես։ Այո, ես եմ այս ընտանիքի գլուխը համաձայն քու խօսքին։ Բայց ես եւ դուն գիտենք, որ իրական գլուխը դուն ես։ Ըսէ, ով Աստուած, ըրէ իմ միջոցով ինչ որ կ'ուզես կոր ընել այս տունին մէջ։ Ընտանիքի հայրեր, եթէ դուք ձեր տեղը չկանգնիք, հոգեւորի մէջ շատ բաց դուռ կ'ըլլայ, որ կու գայ սատանան եւ կը խառնէ քու ընտանիքը եւ քու ընտանիքի պատմութիւնը։ Դուն պիտի ըլլաս այն մարդը, որ ամբողջովին Տիրոջ պիտի վստահիս։ Եւ Աստուած իր զօրութիւնով եւ իր կարողութիւնով ինքը քեզի կ'առաջնորդէ։ Ինքը քեզի կ'ըսէ ինչ պիտի ընես։ Նայիր, դուն ես քու տունիդ մատակարարը, չէ՞։ Ֆինանս բերողը դուն ես, չէ՞։ Շատեր կան, կիներն ալ կ'աշխատին, շատերու կիները չեն աշխատիր։ Բայց քանի որ աս հիմնականը դրուեր է ամուսնի վրայ, բայց դուն պիտի գիտնաս, որ ատի դուն չես, ատի դուն եւ Աստուած է։ Այսինքն դուն պիտի վստահիս Աստծո։ Պիտի ըսես՝ Տէր, այո, ես եմ այս տունին պապան, բայց դուն ես այս տունին հովիւը։ Դուն պապան ես, բայց հովիւը ինքն է։ Դուն առիթը պիտի տաս, որ Աստուած մտնէ քու տունիդ մէջ բաներ փոխէ։ Չըլլայ որ Աստծո տեղը առնես։ Ով հայր, չըլլայ որ ամենակարող հայրին տեղը առնես քու տունիդ մէջ։ Այդ տեղը իրեն է։ Դուն մտահոգուելու, վախնալու փոխարէն իրեն պիտի յանձնես։ Եթէ իրեն չի յանձնես, քու տունիդ պատմութիւնը չի փոխուիր։ Աստուած տեղեակ է շատ լաւ քու ամէն վճարումներէդ։ Դուն ուր վճարելիք ունիս, դուն որչափ պատասխանատուութիւն ունիս, Աստուած շատ լաւ տեղեակ է։ Շատ լաւ տեղեակ է Աստուած։ Ըսէ՝ Հայր, երկարած ձեռքդ կը բռնեմ կոր եւ կ'ըսեմ կոր՝ այո։ Ձգէ ինքը իր աստուածութիւնը եւ իր հովուութիւնը ընէ քու կեանքիդ մէջ։ Ձգէ որ Աստուած պատմութիւնը փոխէ քու տունիդ, քու միջոցովդ։ Արգելք չի կենաս։ Յանձնէ եւ յանձնուիր իրեն։ Ամէն։ Ինքը բարի հովիւ է։ Եւ ինքը քեզի կ'առաջնորդէ հանդարտ ջուրերու քով։ Հալելույա։ Թող փառաբանութեան խումբը գայ։ Վերջընթեր համարը կարդանք։ Եսայի 61, 7-էն 9։ Քիչիկ առաջ ի՞նչ կարդացինք սկիզբը։ Եսայի 61, 1, 4։ Ի՞նչ կ'ըսէր կոր։ Առաջուան կործանուածները կանգնեցնենք եւ աւերուած քաղաքները եւ շատ դարերէ ի վեր աւերուած մնացած ամէն աւերակները նորոգենք։ Օքէյ։ Շարունակութիւնը շատ լաւ կ'ուզեմ լսես։ Աստուած որ ըսաւ, իմ հոգիս քու վրադ է, եւ դուն կանչուեր ես, որ ասինչ, ասինչ, ասինչը ընես։ Okay։ Ետքը, 7-րդ համարէն, 7-րդ համարէն 9-րդ համարը Աստուծոյ խոստումն է։ Լսէ ինչ կ'ըսէ։ Ինչ ըսաւ վերը, նորէն պիտի յիշեցնեմ։ Ըսաւ վերը, Տիրոջ հոգին իմ վրաս է, որպէսզի աւերակները շինենք։ Okay։ Հիմա, կ'ըսէ, ձեր ամօթին տեղ, քու նախկին սերունդիդ, քու ընտանիքիդ ամօթին տեղ կրկին ուրախութիւն, այսինքն կրկնակի ուրախութիւն։ Ամօթ էր քու նախկին սերունդիդ մէջ, ամօթ կար, ահագին, ամէն ինչ, չէ՞։ Կ'ըսէ, կրկին ուրախութիւն։ Անարգանքին տեղ ձեր ժառանգութեանը մէջը պիտի ցնծաք։ Խոստում է, սիրելի ժողովուրդ։ Ասի խոստում է, որ Աստուած մեր պատմութիւնը կը փոխէ, մեր ընտանիքի պատմութիւնը կը փոխէ։ Յիշեցնելով, որ վերի համարները Տիրոջ հոգին իմ վրաս է, որպէսզի աւերակները շինեմ, այսինքն քու միջոցովդ աւերակներ պիտի շինուի եւ ետքը խոստումը պիտի ժառանգես։ Իսկ խոստումը ի՞նչ է։ Անարգանքին տեղ ձեր ժառանգութեան մէջ պիտի ցնծաք։ Ուստի ձեր երկրին մէջ կրկնակի ժառանգութիւն պիտի առնէք, յաւիտենական ուրախութիւն պիտի ունենաք, որ հին նախկին սերունդը տրտմութիւնով լեցուն էր, դուն յաւիտենական ուրախութիւնով պիտի լեցուիս։ Կ'ըսէ, քանզի ես Տէրս, ախ, հոս շարունակութիւնը նայ։ Քանզի ես Տէրս արդարութիւնը կը սիրեմ։ Աստուած արդար Աստուած է, եւ դուն այն մարդը եղար եւ եղեր ես եւ պիտի ըլլաս, որ Աստուծոյ արդարութիւնը բերես քու տունիդ եւ քու ընտանիքիդ մէջ։ Լսէ ինչ կ'ըսէ Աստուած։ Քանի, կ'ըսէ, արդարութիւնը կը սիրեմ, անիրաւութիւնը եւ յափշտակութիւնը կ'ատեմ։ Սատանան կը յափշտակէ, իսկ Աստուած կու տայ։ Ատոր համար Աստուած կ'ատէ յափշտակութիւնը։ Եւ նախկին սերունդէն յափշտակող կար նէ, դուն եղեր ես փոխող այդ պատմութիւնը։ Իրաւցնէ, կ'ըսէ, անոնց գործերուն վարձքը պիտի տամ։ Աստուած քու գործերուդ, քու աղաղակներուդ, քու արցունքներուդ, քու իր ճանապարհներուն մէջ քալելուդ վարձքը պիտի տայ։ Լսէ, կրնայ ըլլալ դուն միշտ Աստուծոյ կամքի մէջ ես, չէ՞։ Աստուծոյ հնազանդ ես, ուրիշները վրադ կը խնդան։ Ատեններ միտք կու գայ քեզի, որ ինչ կ'ընես կոր, բայց դուն Աստուծոյ կամքի մէջ ես, հնազանդ ես, չէ՞։ Կ'ըսէ Աստուած, քու գործերուդ վարձքը պիտի տամ։ Իր կամքին մէջ քանի որ մնացեր ես, ինքը քեզի վարձք պիտի տայ։ Ու անոնց հետ յաւիտենական ուխտ պիտի ընեմ։ Աստուած քու հետդ եւ քու սերունդիդ հետ քու միջոցովդ յաւիտենական ուխտ, ոչ թէ կէս ուխտ, յաւիտենական ուխտ։ Այսինքն Աստուած այսօր քեզի կ'ըսէ, որ իմ հոգիս վրադ է, դուն պիտի ըլլաս այն աւերակները շինողը, ետքը քու միջոցովդ ես ուխտ պիտի ընեմ մինչեւ 1000 սերունդ։ Իններորդը, կ'ըսէ, անոնց սերունդը, քու սերունդդ, սիրելիս, հետս ես, քու սերունդդ, ազգերուն մէջ, անոնց, այսինքն քու տղաքները ժողովուրդներուն մէջ պիտի ճանչցուին։ Լսէ, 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 աս խոստումը կը բռնես, յաւիտեան յաւիտենից քեզի եւ քու սերունդիդ կ'ընես։ Քեզի բոլոր տեսնողները պիտի գիտնան, թէ դուն Տիրոջը օրհնած սերունդն ես։ Դուն, առաջ քու սերունդիդ նայողը, քու ազգատոհմիդ նայողը կ'ըսէր, ասոնք շատ կործանուող են, ասոնք շատ աղքատ էին, ասոնք շատ մեղքերու գողութեան մէջ էին, բայց դուն կ'ըլլաս այն մարդը, որ կ'ըսես, Տիրոջ հոգին իմ վրաս է, իմ միջոցով Աստուած աւերակները պիտի շինէ, եւ ես պիտի ըլլամ այն մարդը, որ պատմութիւն պիտի փոխեմ, եւ քու պատճառովդ այլեւս քեզի եւ քու սերունդիդ նայողը կ'ըսէ, ասոնք Աստուծոյ օրհնած սերունդն են։ Այսպէս պատմութիւն կը փոխես դուն։ Կ'ըլլա՞ս այն մարդը։ Եկէք ոտքի ելլենք միասին։ Եւ վերջին համարը։ Երեմիա 1, 9-էն 10։ Քիչիկ առաջ ինչ ըսինք, որ աւերակները պիտի շինենք։ Հիմա նայիր։ Երեմիային ինչ ըսաւ Աստուած, որ այսօր մեզի կ'ըսէ։ Եւ Տէրը ինծի ըսաւ. «Ահա իմ խօսքերս քու բերանդ դրի»։ Աստուած այսօր քեզի կ'ըսէ։ Հաւատացէք, Աստուածաշունչը կարդացէք այնպէս, ինչպէս Աստուած ձեր հետը կը խօսի կոր։ Աստուած Երեմիային ըսաւ, չէ՞։ Աստուած քեզի կ'ըսէ կոր հիմա։ Աստուած քեզի կ'ըսէ կոր, ով աղջիկս, ինքը կ'ըսէ կոր, եւ ով տղաս, իմ խօսքերս քու բերանդ դրի։ Այսինքն քու շրթունքներուդ վրայ դրի, որ դուն խօսիս։ Նայէ, ես այսօր քեզ ազգերու վրայ եւ թագաւորութիւններու վրայ կայնեցուցի։ Հոն Երեմիան իրական թագաւորութիւններու եւ իրական ազգերու մէջ էր։ Բայց այսօր դուն եւ ես հոգեւոր թագաւորութիւններու վրայ Աստուած մեզի կանգնեցուց։ Ասի գիտես չէ՞ եւ կը հաւատաս ասոր, չէ՞։ Որովհետեւ կ'ըսէ մեր պատերազմը մարմինի եւ արիւնի հետ չէ, հապա հոգեւոր իշխանութիւններու եւ պետութիւններու հետ է։ Այսինքն, այս համարը, որ ըսաւ Երեմիային, ասոր որ մեզի կ'ըսէ, քեզի կ'ըսէ, որ քեզի Աստուած թագաւորութիւններու վրայ կայնեցուցեր է, այսինքն հոգեւոր թագաւորութիւններու վրայ կայնեցուցեր է, ինչպէս Յիսուս Քրիստոսի անունով եւ արիւնով։ Որովհետեւ ուրիշ տեղ կ'ըսէ, եւ մենք Հօր աջ կողմը նստեր ենք Յիսուս Քրիստոսով, այսինքն վեր ենք ամէն թագաւորութենէ։ Գիտակցինք ինչ ունինք։ Գիտակցինք ով ենք Քրիստոսի մէջ։ Okay, շարունակութիւնը նայ։ Եւ կ'ըսէ Երեմիային Աստուած. «Քեզի կայնեցուցի, որպէսզի խլես, փլցնես, կորսնցնես, աւերես, նաեւ շինես ու տնկես»։ Եսային մէջ ըսաւ, աւերակները պիտի շինես, բայց հոս կ'ըսէ, պիտի փլցնես, պիտի խլես, արմատէն հանես, պիտի աւրես, դուն պիտի աւրես։ Այս անգամին դուն պիտի աւրես, ոչ թէ աւերուածները պիտի շինես, դուն պիտի աւրես։ Ի՞նչը աւրես։ Նախկին սերունդէն մնացած ամէն պիղծ զոհասեղանները, ամէն պիղծ թագաւորութիւնները, ամէն դիւային, ամէն տեսակի թագաւորութիւն, որոնք եկեր է սերունդիդ մէջ եւ քու տունիդ մէջ, քեզի կործանելու, դուն պիտի ըլլաս այն մարդը, որ դուն պիտի փլցնես, խլես, աւրես, բայց ատանկ պիտի չմնայ, նաեւ շինես ու տնկես։ Ի՞նչ շինես եւ ի՞նչ տնկես։ Աստուծոյ հոգիով, Աստուծոյ արքայութիւնը, Աստուծոյ թագաւորութիւնը քու տունիդ մէջ եւ քու տունիդ միջոցով ազգերու մէջ։ Մեր միջոցով, մեր տունին մէջ պիտի մտնէ Աստուծոյ արքայութիւնը, խաւարի թագաւորութիւնը պէտք է քանդուի, ուր որ մենք մտնենք։ Լսէք, եթէ մենք խաւարի թագաւորութիւնը չենք քանդեր կոր, ուր որ մտնենք, ուրեմն ի՞նչ կ'ընենք կոր։ Մեր տունին մէջ պիտի քանդուի, պիտի փլցնենք, պիտի կորսնցնենք, պիտի խլենք, արմատէն քաշենք, հանենք խաւարի թագաւորութիւնը։ Մեր տուները, մեր սերունդները կը պատկանին Աստուծոյ թագաւորութեան, եւ Աստուծոյ թագաւորութիւնը պիտի տարածուի մեր միջոցով։ Եթէ կ'ուզես, եթէ կ'ուզես Աստուծոյ կանչին եւ կոչումին մէջ, ինչ որ կոչում ունիս դուն, կ'ուզես հաւատարիմ ըլլաս ատոր մէջ, չէ՞։ Դուն կ'ուզես, որ քու միջոցովդ մարդիկ փրկուին, չէ՞։ Սկսիր քու տունէդ։ Քու տունիդ մէջ արքայութիւնը պիտի տարածուի, պիտի փլցնես, խլես, տնկես, շինես, եւ ցեղով, ընտանիքով պիտի Աստուծոյ թագաւորութիւնը պատմենք։ Պատմութիւն փոխես։ Պատմութիւն փոխես։ Այսօր, սիրելի ժողովուրդ, շատ, շատ դժուարութիւններ մենք հիմա կ'ունենանք կոր մեր նախկին սերունդի մեղքերու պատճառով։ Լսէք, մեր նախկին սերունդին անհնազանդութեան պատճառով մենք իրենց անհնազանդութեան հետեւանքները կը կրենք կոր շատ ատեն։ Մինչեւ այն ատեն, որ դուն ծունկ կը ծռես կոր, չէ՞, կ'աղօթես կոր, Տէր, բաց, ի՞նչն է, Աստուած կը յայտնէ։ Ճիշդ նոյնը եղաւ Աստուածաշունչի մէջ։ Աստուած յայտնեց եւ ըսաւ. «Քու հօրդ գործած մեղքի պատճառով է այս պրոբլեմը»։ Եւ ինքը ապաշխարեց, ներողութիւն խնդրեց, ետքը այդ մեղքը քանդուաւ։ Նոյնը այսօր մենք շատերնիս անհնազանդութեան արդիւնքը կը կրենք կոր։ Ասի նայիս, նայիս, ինչ անարդար է։ Անարդար է, բայց մեր Աստուած արդար է։ Անոր համար իր որդին տուաւ։ Այսօր դուն եւ ես պիտի ըլլանք այն մարդիկը, որ պիտի ապաշխարենք նախկին սերունդի մեղքերուն համար։ Անէծքները քանդուին եւ մենք այլեւս կը կրենք մեր հնազանդութեան օրհնութիւնները։ Մենք պիտի ըլլանք այն մարդիկը այլեւս, որ պատմութիւն կը փոխէ, փոխանակ նախկին սերունդի անհնազանդութեան հետեւանքները կրենք, պիտի ըլլանք մեր հնազանդութեան պտուղները պիտի ուտենք։ Պատմութիւն պիտի փոխուի։ Տարիներ, սերունդներ առաջ ամէնը անհնազանդ էին եւ հասեր է քեզի, դուն ամէնը կը կտրես եւ Տէրը կ'առաջնորդէ քեզի։ Տէրը կը սորվեցնէ քեզի իր խօսքին միջոցով։ Ինքը քեզի կ'ըսէ, ինչ պիտի ընես ֆինանսի բնագաւառիդ համար, ընտանեկան բնագաւառիդ համար, զաւակներուդ համար, տունիդ համար։ Ինքը քեզի կ'ըսէ, ինքը խօսող Աստուած է։ Չըլլայ որ փախիս եւ ըսես՝ «Ես չեմ լսեր կոր», ատի պատճառաբանութիւն է։ Աստուած կը խօսի քու ընտանիքիդ համար, որովհետեւ ինքը մէկ մարդ կը փնտռէ, որ պատմութիւն փոխէ։ Եթէ ինքը մէկ մարդ կը փնտռէ, որ պատմութիւն փոխէ, պիտի չի խօսի քեզի։ Եկէք ըլլանք այն մարդիկը, որ մեր սերունդի մէջ Աստուծոյ արքայութիւնը մտնէ, պատմութիւն փոխուի։ Անէծքէն օրհնութիւն, պղծութենէն սրբութիւն, գողութենէն ազատ օրհնութիւն, առատաձեռնութիւն, բամբասանքէն բարեխօսութիւն։ Եկէք աչքերնիս գոցենք եւ աղօթքի մէջ եղիր։ Եւ թող հիմա Տէրը յայտնէ քեզի այն տեղերը, որոնք քու միջոցովդ փոփոխութիւն պիտի բերէ Աստուած։ Հալելույա։ Կը խնդրեմ, իրական աղօթքի մէջ եղիր, աչքերդ գոցես, ծառայողներ, ամէնքնիդ։ Շնորհակալ ենք, Հայր, կը մեծարենք քեզի, Տէր, եւ, Հայր, կը խնդրենք, գործես աս վայրին մէջ հիմա։ Գործես եւ յայտնես ամէն մէկ անձին, քո զաւակիդ, այն տեղերը, որոնք պէտք է փոխուի իրենց կեանքի պատմութիւնը։ Շնորհակալ ենք, Տէր, որ դու մեզի կը կանչես, որ մեր միջոցով յաղթութիւն կերտես։ Շնորհակալ ենք, Հայր, որ դուն մեզի ընտրեր ես, որ մեր միջոցով պատմութիւն փոխես։ Հալելույա։ Սիրելիս, խնդրէ Աստուծմէ, խօսիր հիմա, թող Աստուած յայտնէ քեզի։ Եւ խնդրէ զօրութիւն, որպէսզի ընես այն ինչ որ ինքը քեզմէ կ'ուզէ։ Կոտրես ամէն զոհասեղաններ, հակառակուիս սատանային եւ հնազանդիս իրեն, հակառակ որ շատ ատեններ դժուար կ'ըլլայ այդ հնազանդութիւնը, բայց Տիրոջ Հոգին քու վրադ է, որպէսզի հնազանդիս եւ հին աւերակները շինես։ Տիրոջ Հոգին քու վրադ է, որպէսզի սատանային ամէն հիմնածները փլես, քանդես եւ Աստուծոյ թագաւորութիւնը տարածես։ Տիրոջ Հոգին քու վրադ է։ Հալելույա։ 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 Շնորհակալ ենք, Տէր։ Մենք կը հաւատանք քեզի, Տէր։ Դու գերբնական Աստուած ես։ Դու զօրութեան Աստուած ես։ Դու կեանք փոխող եւ պատմութիւն փոխող Աստուած ես։ Գերբնական ես դուն եւ քու գործերը, Հայր։ Մենք այսօր կանգներ ենք քո առջեւ եւ մենք կը հաւատանք քեզի, Տէր։ Կը հաւատանք քո զօրութեան, կը հաւատանք քո կարողութեան։ Եւ գիտենք, Տէր, որ դուն մեծ բաներ պիտի ընես մեր տուներու մէջ։ Հալելույա։ Ով Աստուած, Յիսուսի անունով կը խնդրենք, որ հիմա մտնես, Տէր, մեր տուներու մէջ։ Հալելույա։ Հիմա մտնես, Հայր, քո Հոգու միջոցով, այդ ամէն մէկ մեր ընտանիքի անդամի սրտի մէջ։ Թող այսօր, Հայր, քարեղէն սրտերը մսեղէն դառնան։ Հայր, այսօր ամէն մէկ մեղքի մէջ եղողը թող հիմա այդ վայրի մէջ գտնէ քեզի։ Մենք չենք գիտեր ինչպէս, բայց կը հաւատանք։ Մենք չենք գիտեր ինչպէս, Տէր, այն պղծութեան մէջ ինքը քեզի կը գտնէ, դուն իրեն կը գտնես, բայց մենք կը հաւատանք։ Այո, հալելույա։ Հաւատա աս աղօթքիդ։ Ըսէ, Տէր, ինչպէս չեմ գիտեր, իմ ընտանիքի անդամը կամ անդամները, որոնք ամէն մէկը զանազան մեղքերու մէջ են, չենք գիտեր, Հայր, ինչպէս կը հանդիպիս, բայց կը հաւատանք, որ բան մը կ'ընես։ Կը հաւատանք, որ դուն պատմութիւն կը փոխես։ Հալելույա։ Կը հաւատանք, Հայր, որ դու մեր միջոցով ցեղ պիտի փոխես։ Հալելույա։ Հալելույա։ Ինչպէս Ռախաբ պոռնիկին յայտնուեցար, Տէր իմ Աստուած, այսօր դուն կը յայտնուիս մեր ընտանիքի, մեր ազգականներու, ամէն մէկը ինչ բանի որ մէջ է։ Այո, Հայր, այսօրուայ մեր աղօթքը, այսօրուայ մեր հաւատքով աղօթքը, թող հիմա շարժէ քո ձեռքը։ Իմ արքայ, մենք կը հաւատանք, մենք կը հաւատանք, այո, մենք կը կանչենք մեր ընտանիքի կորսուած մարդոց, մենք կը կանչենք այն մեր ընտանիքի անդամներուն, որոնք իրենք այսօր մեղքի մէջ են, այսօր իրենք աշխարհի մէջ են, այսօր իրենք կողոպտուած են սատանայի կողմէ։ Մենք կը կանչենք Յիսուսի անունով, մենք կը հրամայենք, սատանայ, քեզի եւ կ'ըսենք. «Ետ տուր, ետ տուր ամէն մէկ մարդու, որ դու առեր ես, ետ տուր ամէն մէկ մեր ընտանիքի անդամներուն, մեր ազգականներուն»։ Մենք ենք այն մարդիկը, որ կը պահանջենք եւ կ'ըսենք. «Ետ տուր», Յիսուսի անունով կը հրամայենք, ետ տուր մեր ընտանիքի, մեր սերունդի սրբութիւնը ետ տուր, մեր սերունդի օրհնութիւնները ետ տուր, Յիսուսի անունով, Յիսուսի անունով, սիրելիս, աղաղակէ եւ հրամայէ եւ ըսէ. «Սատանայ, ետ տուր իմ ընտանիքի օրհնութիւնը, իմ ընտանիքի սրբութիւնը, իմ ազգականներու, իմ զաւակներու օրհնութիւնը, առողջութիւնը, խաղաղութիւնը, ամէն ինչը, ինչ որ գողցեր ես, ետ տուր», աղաղակէ, ըսէ. «Ետ տուր»։ Այո, դուն ասի պիտի ընես, ոչ թէ միայն հիմա, այլ ամէն օր դուն պիտի ըլլաս այն մարդը, որ պատմութիւն պիտի փոխուի, պատմութիւնդ պիտի փոխուի, տունիդ պատմութիւնը, ընտանիքիդ պատմութիւնը, սերունդիդ պատմութիւնը պիտի փոխուի։ Դուն ես այն մարդը, եղիր պատմութիւն փոխող, եղիր պատմութիւն փոխող, եղիր պատմութիւն փոխող, ոչ թէ պատմութիւն ապրող, եղիր պատմութիւն փոխող։ Հալելույա, քո միջոցով Աստուած մտնէ քո տունի մէջ, քո միջոցով Աստուած մտնէ քո սերունդի մէջ։ Հալելույա, ոչ թէ քո միջոցով Աստուած ելլէ քու սերունդէդ, այլ Աստուած մտնէ քու միջոցով։ Հալելույա, հալելույա, հալելույա։ Այո, մենք կը պահանջենք։ Այո, մենք կանգներ ենք մեր ընտանիքներու համար։ Այո, Յիսուսի անունով։ Այսօր մենք երկնքի եւ երկրի եւ դժոխքի առջեւ։ Հալելույա։ Մենք կը պահանջենք եւ կ'ըսենք. «Դժոխք, ետ տուր ամէն մէկ մարդու, որ դու բռներ ես, Յիսուսի անունով կը հրամայենք։ Յիսուսի անունով կը հրամայենք»։ Հալելույա։ Հալելույա։ Մեր ընտանիքի մէջ, մեր սերունդի մէջ պիտի չըլլան անձեր, որոնք կորստեան որդի են։ Հալելույա։ Ամէնը պիտի ըլլան փրկութեան որդիներ։ Կը խնդրեմ աչքերդ գոցես։ Փրկութեան որդիներ։ Մէկ հոգի կորստեան որդի պիտի չըլլայ։ Յիսուսի անունով կը հռչակենք։ Յիսուսի անունով կը խօսինք։ Մենք բռունցքով ետ կը պահանջենք Յիսուսի անունով, որովհետեւ գրուած է, որ Աստուած կ'ուզէ ամէն մարդ փրկուի եւ մէկը չի կորսուի։ Աստուած կ'ուզէ ամէն մարդ փրկուի եւ մէկը չի կորսուի։ Անոր համար մեր սերունդով փրկութեան որդիներ ենք։ Հալելույա։ Սիրելիս, դուն ես այն մարդը։ Դուն ես այն մարդը, այո։ Երանի քեզի, որ քու միջոցով պատմութիւն պիտի փոխուի։ Երանի քեզի։ Այո, թէեւ յոգնութիւն կայ, թէեւ արցունք կայ, թէեւ զոհ կայ, թէեւ գին վճարել կայ, բայց արդիւնքը պատմութիւն փոխուիլ է։ Արդիւնքը սերունդ փոխուիլ է։ Տարիներ վերջ, քու սերունդիդ մէջ մէկը եթէ սխալի, ինչպէս որ Աստուած Սողոմոն թագաւորին ըսաւ. «Իմ որդի Դաւիթին համար քեզ կը ողորմեմ»։ Աստուած քու խաթր կը ողորմի քու ապագայ սերունդի անձ մը եթէ սխալի։ Հալելույա։ Այս աղօթքները եւ հռչակումները, որ դուն կ'ընես կոր, 1000 ազգ, մինչեւ Յիսուսի գալիք ազգը, սերունդդ, մինչեւ Յիսուսի գալիք սերունդդ կը մնայ։ Աս հռչակումներդ եւ աղօթքներդ յայտարարութիւն են, որ ամբողջ սերունդով կը պատկանիք Յիսուսին։ Հալելույա։ Հալելույա։ Փառք քեզ, Տէր։ Շնորհակալ ենք, Հայր։ Շնորհակալ ենք, Հայր։ Մերսի շատ, Տէր։ Մենք շնորհակալ կ'ըլլանք քեզմէ, որ մենք այսօր յոյս ունինք, եւ յոյսին անունը Յիսուս է։ Յոյս ունինք եւ յոյսին անունը Յիսուս է։ Հալելույա։ Կ'ուզեմ ինծի նայիս։ Յոյս ունիս եւ յոյսին անունը Յիսուս է։ Քու կեանքդ որչափ ալ վատ ըլլայ հիմա, յոյս ունիս, Յիսուսն է, եւ քու միջոցովդ ինքը կեանքի պատմութիւնդ պիտի փոխէ։ Որչափ ալ հիմա վատ է, պրոբլեմներով լեցուն է, ցաւերով, տառապանքով լեցուն է, Աստուած այսպէս պատմութիւնդ կը փոխէ քու միջոցով։ Կը բաւէ որ դուն ըսես. «Տէր, ես եմ այն մարդը, իմ միջոցով ըրէ ինչ որ կ'ուզես կոր»։ Միայն դուն այո ըսէ եւ հրաժարուիր այն բոլոր ճանապարհներէն, որոնք Աստուծոյ կամքի հակառակ են։ Յիշէ, ոչ քու ուժով, ոչ քու կարողութիւնով, այլ իր հոգիով։ Ամէն։ Հալելույա։ Եկուր սրտանց ծափէ Աստծուն։ Սրտանց ծափէ։ եւ սրտանց շնորհակալ եղիր իրեն, իր զօրութեան, իր խօսքերուն համար։ Հալելույա։ Եւ ամբողջ շաբաթը, եւ ամբողջ շաբաթը, եւ ամբողջ կեանքդ յիշէ, որ դուն պատմութիւն փոխող մարդ ես։ Քու ըրածներդ պարապի չեն, դուն պատմութիւն փոխելու վրայ ես։ Քեզի ըսէ նէ մէկը՝ ի՞նչ կ'աշխատիս, ըսէ՝ ես պատմութիւն փոխող եմ։ Ես պատմութիւն կը փոխեմ, որ ամէն օր ինչ կ'ընես, քու առաջին անունդ պատմութիւն փոխող ես։ Քու աղօթքներուդ պատճառը, քանի որ պատմութիւն պիտի փոխես։ Քու ծոմերուդ պատճառը, որովհետեւ պատմութիւն պիտի փոխես։ Քու ծունկի քալերդ, որովհետեւ պատմութիւն պիտի փոխես։ Դուն լուրջ գործի մէջ ես։ Պարապ գործի, պզտիկ գործի մէջ չես։ Դուն պատմութիւն փոխող ես Քրիստոսի անունով եւ իր հոգիով։ Հալելույա։ Ամէն։ Կը ողջունեմ բոլորիդ, սիրելիներ, երկրի ծայրերէն, տարբեր երկիրներէն, բոլոր անոնք, որ կը հետեւին մեր ծառայութեանը, Աստուած օրհնէ ձեզի շատ։ Շատեր կը հարցնեն, ինչպէս ֆինանսներով կրնան աջակցիլ մեր ծառայութեանը։ Սիրելիներ, այն հեռախօսահամարը, որ դուք պիտի տեսնէք վիդեոյի մէջ, կրնաք կապ հաստատել այս հեռախօսահամարին WhatsApp-ի, Viber-ի, Telegram-ի միջոցով, որպէսզի մենք ձեզի առաջնորդենք եւ ըսենք ինչ հնարաւորութիւններ կայ ֆինանսներով աջակցելու դէպի Լիբանան։ Աստուած օրհնէ ձեզի շատ, ձեր ցանած ամէն սերմը կը հռչակեմ, որ Տիրոջ կրկնապատիկ օրհնութիւնը կայ այդ սերմին վրայ։ Ամէն։